Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Nhialic pïïr, wun ë Bɛ̈nydïtda Yecu Kërtho, yïn cuk leec arëët, Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n, ku yï cieŋ athɛɛr. Yïn cï wok gel apiɛth wën akɔ̈u, Bɛ̈nydït, ku ca wok kony në ruɛɛrda akɔ̈l ku puɔ̈th de yom. Ke tɛ̈ɛ̈k acuk ke lëu në nɛth ke cie yïn, Bɛ̈nydït. Ku na cak ke cä nɛthku ke, ku cuk wɔ nhïïm kuɔ̈ɔ̈t në ye thaa, Bɛ̈nydït, ke wɔ cɔl yïn në rin piɛthku, rin kä rin ke luɛk të nɔŋ wɔɔk. Tuɔ̈i wɔ riɛɛr, ku tuɔ̈i wɔɔk luäk, ku cɔk wɔ cïït wɔ nhïïm, bï wɔ cä luaak në jam yïn, Bɛ̈nydït, cɔk ye këpiɛth bï ya dɔ̈ɔ̈r ku ya thiɛɛi, ku yïn buk leec, Kërtho Bɛ̈nydït. Jal gɔl introduction. Raan bï bɛ̈n, Anthony Akol Majak, introduction ke kuur wɔ nhïïm ku jal bɛ lɛ̈k wɔɔk. Athiɛɛi Nhialic pïïr. We baai, we ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. We panda, we ca leec, we kɔc cï guëër cï wɔ bä bɛ yöör, ku bï wɔ nhïïm bï ciɛɛt thon ë muɔ̈ɔ̈da, Martha yen ë Deŋ Arɔu. Yen ë tiŋdït cï panda cï. Ku ke bï bɛ̈i. Uncle, yï jɔ kɔc tëtök. Yï jɔ kɔc tëtök. Okay. Ë bï bɛ̈i, ku ke panda cieŋ. Kë raan aye dhiëëth, ku tɔ̈ në pinynhom, ku ber jäl. Ku kɔ̈k ke dhiëth kuarkua, akënë guëk yök ënë. So, muɔ̈ɔ̈da, Martha yen Deŋ Arɔu, ee nyan ë paan ë cɔl Abuɔdït, ë cɔl Awan ë Maranga, ë dhiëth run 1944. Ku jël thiëëk atël raan ë cɔl Majaŋ Akeer, ke raan ë kɔ̈k ë Lual Anyuat, ku lɔ̈ŋ kɔ̈k Akɔl Nhial. So, ɣɛn raan jam ëtënë, ɣɛn ke wëndït ayɛn, ɣɛn kɛ̈i ayɛn. We baai, wɔ lec Nhialic, cɔl cï muɔ̈ɔ̈da cï wɔ dhiëëth, ku ke wɔ mum. Aman tän tënë akuc miëth ë tiŋdɛ, ku ɣɛn kuc miëth de paandɛ, ɣɛn cie lim. Na liɛm raan ëmën, ke ka nuan ɣɛn ë lim. So, aluel arac röl në cak aruɔi cien kɔ̈k, ka lɔ bï aman acan akuc ke cɔl lim ɣɛn acï mama ca nyiɛɛi muk kën awär. Alëu ku buk leec ke wɔ ë mïth ka yɛn, ku thïn cï wɔ nïm kuöt ënë, aa ye mïth ke aa yɛn. Na buk lɔ në history de yic, ke yen muɔ̈ɔ̈da, man cie ɣɛn a raan cï jäl, ku yök en wäär ka cï lueel ye raan thiin koor. Yen aril tör arëtic. Bɛ̈ny cie bï dɔm, ee këden ë cɔl heart failure, acï raan ë thiëëk ke piɔ̈u në lɔŋ tök. Bɛ̈ny ë yök raan ë cɔl Diktor Lual Bol, ke mɛnh Juër, ee mony nyan Acuën Aŋen ë Deŋ Tiɛɛl. Na ɣɔn le bɛ̈ny yök, ke ka cï lëk ka yɛn, ku ka cï lëk ka yɛn, ku ka cï lëk mïth, ku ka jël lueel yen bɛ̈ny cï muɔ̈ɔ̈tduɔ̈n dɔmë, Acie bɛ̈ny nɔŋ ilac, alë na ye mɛnh thiin koor de wɔ, ke bï jɔt leer paan kɔ̈k ɣer, ku piɔ̈u bï la yen raar lɔ̈ŋde, ke raar pei. Lakin man cïn a raan dït, ee bï ya dek wal. Kënë acuk kuany cök ke dom biic, 2021. Na köölën cuk bec ke run kï, ke ye na köölën 2024, ke thou. Thou pɛɛi 7 ke nïn 16, bï ke thou en. Ke cï nhïm bï gɔ̈ɔ̈r laar cï ke dɔc mut, ke baai ke nɔŋ lɔ̈ŋden tɔ̈ ɣeer, wënden cɔl Makuei, atɔ̈ bara, atɔ̈ paan America. Nyandiɛn cɔl Yar atɔ̈ paan America. Kɔ̈k abï jam ku lueel wɔɔk, wɔ cï them ke wei në lɔ̈ŋ de muɔɔrda yic. Yen ka cï bï gɔ̈ɔ̈u. Na wäär ke ka dhiac ke cï Bethel kɔc cï kök, ee ke bï gël wei. Yen ka cï ke bï jam ku lueel ke wok ë tɔ̈ tɛ̈n, ee luɔi ke lɔ̈ŋ. Man atɔ̈ kenë wɔɔk, aa lui kenë wɔɔk, ke lɛ̈ŋ wɔɔk keek, aake bɔ̈ tɔŋ kec. Ku jɔlkï wɔ mat kën ka thii kuɔn tɔ̈ ënë. Wek panda, yen muɔɔrda akën wɔ kuöm, wɔ nyïïn wɔ ë pur rap apiɛth kenë monyden cɔl Majaŋ Akeer. Abï wëŋde ɣɔɔc, wëŋden acï baba bï cä ye lueel acï diäär thöŋ. Cï diäär thöŋ manë, acï baba da baba liëm kɔɔr, ku thiëëk ke ke nɔŋ töŋ thiinde cɔl Akɔliŋ Maketh. Ë muɔɔrda ke looi kënë. Nɔŋ wënden cɔl Akɔl, ë ada Akɔl ë raan de bɛ̈ɛ̈r ë cït mandiënë. Kë kë cä Akɔl cɔl bɔ̈, Akɔl tiŋde ë thiëc baai panden. Ku ka ke run ë aa ye ke juiir, so ë duŋ ajuɛɛr yic, ku kë bï wɔ bï luui në ajuɛɛr ë kë këde bɛ̈i. Man nhial atɔ̈ ënë, ke ë wën Akɔliŋ. Wɔɔk ke wɔ ye mïth ke Majak, ke tiŋ cɔl Ayɛn, muɔɔrda ë dhuth ë tëm, ë kaai ɣɛn. Ku lɔ raan cɔl Macäär Deŋ, Macäär ë nɛ̈ɛ̈r ë Majak, Majak aa cɔl Majaŋ Abiɛr Macäär. Go kuɛɛr cä, Macäär abï thou. Ku lɔ raan cɔl Col, ku bɔ̈ raan cɔl Nhial, ku bɔ̈ raan cɔl Makuei, ku jɔl Aŋeth jël bɛ̈n. Yen ke tɔ̈ dek yen Ayɛn ke ke aa Bor ke dhetem. Ku wɔɔk, Ayɛn, cï Nhialic lööm awɔ lec Nhialic, bï Nhialic bï tiëpde cɔl tɔ̈ të la yum, cï mum cïn wɔ mum, acan acïn raan ë pïïr piny nɔm. Ke wek pan cï guëër ënë, ke wek kɔ̈k Nhialic, ee buk tiëp mamada ba kän Nhialic, bï tääu të la yum, të la yum cï man mum wäär cïn wɔ mum. Na ku köölde, ku köölde dït arëët, ke dït arëët, ye mumden rɔt, ke mïth ke wɛ̈t ke kë, acïn mɛnh cïn thɔ̈ɔ̈r. Agut ke nïn wäär bɛ̈n ke thou, alɛn ciɛɛŋ akɔ̈u ënë, ee alɛnde, tɔ buɔi ken ye ke piith, ai, ɣɔn en ke thou, go lueel, yïn, yïn Akɔl, yïn bï naŋ tɔ buɔi ke diäk, aka ku, aŋeeth ke bï ye rou, nyan kɛ̈i mïth ka ke ayïn ke tap tök. Tɔ buɔi cök ke diäk, aca bï ɣaac al ë wëu, ku kɛ̈ɛ̈t en ka lɔ në acieŋ. Man an kɔ̈ɔ̈c ë wenïïm ënë, ee kë cï mama cï ciën acï wën en alɛnde. Ku ke mïth wënke, adhiac ke nɔm pur, ayï kur wäär en kɛ̈ɛ̈r raŋde nɔm, akaŋ nɔm ë thöör de dunyden ë nïm, ke gïr pande. Wɔɔk ke wɔ ye paan ë Ayɛn Deŋ Dol, wɔ cï rin gät, acïn raan kën ë beec, wënden Makuei acï them, abï wal kuei panda America, ku ke kïr abï liu. Yen ke cöökde ë jɔt ë laar Juba, ke kïr ë liu. Col Majak ë rɔt pɛm thïn, aŋeth ë lɔ thïn, ɛn tɔ̈ baai ë wën ë tiŋdiɛn akëë. Wook Nhialic Majak atɔ̈. Acï wɔ piɔ̈ɔ̈th ber gɔɔr, na man ë wäär ke cuk bec. Na ye piny wën cït piny ɣɔn baai, ku ye paan cït paan de la tuku, ke këde cuk looi ënë, ee bul këde cuk diëër ku ya wak, ku diëër kɔc, ke ka käŋ ka lii, ku na cakë lii, ke wɔ mïrku piɔ̈ɔ̈th, acïn raan ë wɔ pïïr ë piny nɔm. Man ee mamada, ee ba kän Nhialic, alɔ ba lueel Ayɛn ë Deŋ woi! Ayɛn ë Deŋ woi! Martha woi! Mamadi woi! Yïn Nhialic nhial tääu mama të la jik, kuany cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin wun wäär ku jɔŋdït la jik. Akɔl dït cök, ee kë kɔc ɣer cɔl biograph. Të pïïr raan ë piny nɔm ku ca jäl, ke kɔc raan nyiëë aa kɔc wën tɔ̈ ke raan, ke ka nyic raan, ku kuɛɛt juëc aa raan kuc. Biography Ayɛndït abuk maar dhöl, ku bï kɔc bï jäl jam. Yen Ayɛndït ee Christian ë yonɔm, ë cɔl Martha Ayɛn Deŋ Arɔu. Kek aa rinken ke kanitha ë cɔl Martha. Yen mama Ayɛndït ë dhiëth ë pɛɛi nïn 7, pɛɛi bɛ̈ɛ̈r, run 1942, 1944. Yen ke dhiëth yen. Mama Martha Ayɛn ee nyan Abuɔdït, ku section de Abuɔdït aa 1, 1 Maranga, yen ke dhiëth ë thïn. Ku thiɛɛk Atër, thiɛɛk raan ë cɔl Majaŋ Akëër Akɔl, Atër Lual Anyuat. Mama Ayɛn ee dhiëth anɔŋ mïth ke cïn mïth ke dhetem, ku mïthken ke aa mïth wat. Acïn yic nyaŋ. Mɛnh tueŋde, Akɔl Majaŋ Akëër man në jam tënë, ke mɛnhden ë kaai. Na lɔ mɛnhden rou, ë cɔl Macaar, Macaar Majaŋ Akëër Akɔl. Na lɔ mɛnhde diäk, ke Col, Col Majak Majaŋ Akëër Akɔl. Na lɔ mɛnhde ŋuan, ke Nhial, Nhial Majak Majaŋ Akëër Akɔl. Na lɔ mɛnhde dhïc, ke Makuën Majak Majaŋ Akëër, acï tɔ baai tënë atɔ piny Canada. Na lɔ mɛnh Akër, wënden Akër, ë cɔl Aŋeth, Aŋeth Majak Majaŋ Akëër Akɔl. Martha Ayɛn Deŋ anɔŋ mïth ke ke dhetem, mïth ke dhïc, apïïr kek anɔŋ kɔcken cï nyuc tëtï. Ëmɛn töŋ cɔl Macaar ka liu mïth ke yiic. Mama Martha Ayɛn athou pɛɛi nïn 13, pɛɛi 7, 2074. Na jëlku ke miit run 94, 44, ku run wäär jiël en piny nɔm, ke Martha Ayɛn Deŋ anɔŋ run ke 81 ë pïïrde ë piny nɔm. Kënë biography lɔŋ mama Martha Ayɛn. Na jiël bɛ̈n anɔŋ ke cɔl riɛɛr raan, yen ke kënë cï Akɔl acï lueel thok. Na wɔŋden në cï ɣɔɔc ë kö ë tuucde. Yen ë cïn cä piŋ. Yen mama yen ayï mïth ke luel mama dal, apiɛth nɔm arëët. Ë muk taar riëëk apiɛth ku anyic ruëëc kuɔ ëbɛ̈n, awär thiik wɔɔk, wɔ cï thiik ë cït kë ye lueel. Mama dɛ ɣɔn cieŋ baai, cieŋ Bor. Ee ka ke cieŋ cï rït dany, ku ka juëc kë cieŋ ëbɛ̈n aa ye ke looi. Mamada, anyic culture, agut wäär ke ɣɛn Akɔl ku jël awään ma cɔl Akɔl Makuei. Paan ë Canada man ë raan culture ku yöku nɔm mamada, ë piɛth mamada kënë. Mamada, ë cïn nyan ë cï dhiëth, ë dhiëth wɔ wadhetem, ku wɔk ëbɛ̈n ë wɔ bï thiëëk wäär buk thiëëk, awä nɔŋ diäär, ku anɔŋ raan nɔŋ diäär ke rou, raan nɔŋ tiŋ tök, raan nɔŋ diäär ke diäk. Ë riɛɛr mamada mal acï ŋɛn, ka ka yï ke cɔl important piɛth në mamaden. Ë lɔŋ pïïr Ayɛndït wäär pïïr en agut bï jäl, ku ka piɛth cï ke looi, wek kɔc ë nyuc, ke ka biography cï Ayɛndït ke looi, ku wek ënë yïn Akɔl ke luel mamada piɛth arëët. Ë biography de Ayɛndït ë jäl ke yï cuɛɛr, jël ku cuɛɛr wek ben akër ë pïïrde piny nɔm, ku ka piɛth cï ke looi paande. Ë man thiɔ̈k ku jäl bɛ̈n kër akër, buk bɛ̈n kër number 2 kër Akɔl yï cök. Ke wäär bec yen ë Juba, ë wënden cɔl Col ke bec yen. Ku lɔ̈ŋ tueŋden wäär acïn wɛ̈ɛ̈r cï lueel. Ai lueel wunda bɛ̈n ku jël akamaan kuɔ. Yɛn kan 1 minute ba lon can mama bec wäär, ba jäl ba bï lueel. Jɔkë Col Majak ku tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n yïn bär 1 minute. Muɔ̈th wek ë we panda, wek kanitha wek ca muɔ̈th. Kë loi rɔt ë kë, wël kë thou acie juëc. Wël kë piɛth ka acie juëc. Ka cie cök yiic ënë. Jɔl kɔc tɛ̈n. Kë loi rɔt. Col, Col, jɔl kɔc. Kë loi rɔt ë kë. Yen muɔ̈tda cï bɛ̈i run ë 2022, go tääc ë Juba. Ë bï pial bï bɛ̈i tënë. Na ye 2023 ka kënë bɛ tääc. Na ye 2024, Cï gɔl biic ë pɛɛi 5. Ku la tääc, acï naŋ yïth bɔ̈ kërou wën yen akëm. Kë cï diktor lueel, wek abï a cam amuɔ̈th, acän acï riɛm ë rëët thok ke guɔ̈p. Ku na cï cam, ka cie raan, aya lɛ̈k ke ka cï gam. So awäär cï ŋiɛ̈n kë cï wei muɔ̈n, go lueel yen, ɛn bï laar Bor, acï nhial bï kɔ̈r yɛn, ben ë jɔl baai tën. Kë cï lueel, ee lueel an, ee kën dhiëth ë nya, ku na cä dhiëth ë nyïïr, ke raan cɔl Lir Acieŋ Kuɔ̈r Wëi, markë paanduɔn, na nɔŋ nyan cï a thiaak, ke yak thiëëu wo, cän ɛn kuɔny ka juëc, wek we kuɔny ë ya. Man ë wëden ë cï thaan ë kënë, kë piŋ akɔ̈l thii cï döŋ met taar. Na le rek kënë cök, ke wunda aya kuc we history, acän ë jɔl nyin ë lɔ buɔ̈ni. Ë pɛɛi 11, ayï jɔŋ apeer yï raan ë cɔl Thɔrɔny, ke ka ke thiëëu wɔ ke yen. Kë cï lueel, ë lueel an, ë cam cuɛɛr, run thɛɛr ɣɔn, 60 something, aram jäŋ. Aŋen de tiŋ ka cä bï kony kën adhɛŋ mac, ku cuɛɛr ë cä dɔm thok, në kën dɔm thok ë cä tem röt. Acän thok aye ŋaam, ku dɔm le nhial ku le piny ku rit ke yiic. Ku na ruŋ thok acam yic, aluel të töŋ ë tääu guɔ̈p ku acïn ë cä nɔ̈k. Pa ë ba nyic wä ya, yen ë thondiɛ̈ ke cï bɛ̈ny. Ɛn kääc en ɛn ë cïk ke nyin dɔm, ku luel ë col ë dhaŋ acie bɛ̈ny thuk, athök ake acie cï dhaŋ. Na le tɔ̈u cïn computer de guël luel raan akënë dhaŋ dɔm, an cï bï lɔ lony lɔ guɔl abɛ̈n lɔ buɔ̈ni. Ku luel ke bï bɛ̈n ba bï thiɔ̈k ke yïn bɛ̈n ya yen ke yïn ë mac cä ŋic ɛn ë taar. Ee kë cï rɔt looi. Yen ke këde Majak kënë history den cï lueel. Ëmën ɣɔn nuɔ̈k kɔ̈u, anɔŋ raan töŋ ë nuɔ̈k kɔ̈u ke raan ë dït. Ë ba nyic wä ya. We baai, kë rɔt looi kë, ɛn ya, ɛn col man kääc en ë, acïn kë dït ba lueel thïn. Aye lueel ke lëu ŋɛk ke lëu de luɔi. Ku lɔ nɛn ë luui Makuac. Aca luui ë run ë ke bï naŋ kë thiin cuk bï ya yök, wël ajäl bï tuɔl. Ɛn ë cie bɛ luui ɣɔn ë kɔc ëmɛn, ɛn cä tem rëër piny, acïn raan cä bɛ lar amok. Ɛn ë cï rɔt niɔp, acïn raan ɛn bɛ lat, ku na looi këde ke kër kɔc gen ke jɔŋdu. Ë luel awɔldu jɔŋdu, nyandu jɔŋdu. Pa kë tɔ̈ ka yen ɛn tem jä rëër ɛn ë raan rɛ̈ɛ̈r kɛn ë Kërthiano. Kë tɔ̈, ënɔ wok Kërthiano, ënɔ raan cɔl Don William. Aye lueel, "This world is not my home." Acïn a tɔ̈ ku bath yic, kë raan lɔ piny madɛden cï tai. Ee kënë aye nyic piny nɔm, ayï tɔ̈, na cä rɔt thiip, acä dhamëndu thöl, yïn bei lɔ ku ber kɔ̈k ëbɛ̈n. Yen ka history yen jam ë Christian raan jam aya. Pa ë ba nyic yen raan ëbɛ̈n, na cï bɛ̈i ke bï duëër ke cän bï dhamënde bï cuɔr, ku bï kɔ̈k kɔ̈k bï ke bɛ piɔ̈ɔ̈c, bï lɔ tueŋ ku bï wär Nhialic aa looi. Pa yen en ke tɔ̈ dek wäär tɔ̈ wɔ Juba wɔ ke bɔ̈ cän buk kënë buk bï looi kɔc aake kënë muk nïïm. Ku kɔc tɔ̈ ë rac jam awɔ bɔ̈ ku ka kën bï bɛ̈n. Pa ke cuk kuɔ̈t yic wɔdhie. Pa yen we cuk lec bɛ̈n cï we bɛ̈n we baai. Ku ka cïn kë dït ba lueel. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen ayï Jacob. Anɛ̈r ke Majak, Majaŋ Akeer. Anɔŋ raan töŋ Palek tɔ̈, ke pursa ee këden. Wek ca muɔ̈ɔ̈th rin ke cï Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Gur wɔ nïïm piny amääthë. Lɛ̈ŋku Bɛ̈nydït ke lɔ̈ŋda. Bɛ̈nydït ë leec ku nhuɔɔm Nhialicda athiɛɛi wun de kääc de piɔ̈u de Bɛ̈nydïtda Yecu Kërtho. Yïn man cï nhial cäk ku bäär piny ɣok geer run këriëëc pïïr. Yïn ë cï jam Nhialicda cäk ku raan ku thöŋ ku röt. Bɛ̈nydït pïïr wɔ cie dhiau cï thum, wɔ ye dhiau ku nyic pïïr yï tɔ̈u wën wɔ Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Yen wɔ ke cɔl duɔ̈ɔ̈r piɔ̈u, ye thaa Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, ba tiɔp nyan wundu Martha yɛn, ba tääu në kum cuëcdu, ba tääu në Abraɣam yɔu, kun buk leec Bɛ̈nydït pïïr në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ke a lueel ke wek kɔckuɔ, wɔ cï ke yiɛ̈n raan tök. Ku kënë yen ka kër, wo yɛn ë ɣöl. Kë wek mïth ka yɛn Deŋ Döl, aya lueel ayen wɔ kɔc kerou. Thiɛɛn Nhialic pïïr, kë kaar ba lueel kë yïn aköl, kë lɔn ke wɔ ye kɔc karou acïn raan dɛn cï jam. këriëëc ëbɛ̈n, ee piath yen ka këde kënë. Na nɛŋ këda pan ayen ka lëu buk lueel, ke wɔ ye kɔc karou. Wɔ raan kääc tënë cɔl Kor Jö Col Arou. Ku ayɛn Deŋ Arou, ke kɔc karou në Jö Tueŋ. Yen ke kuanyda kënë Abuɔtdït Awan, yen ke tëda. Ee kaar ba lueel ke yïn Akɔ̈l, yïn cï luui paanduɔ̈n ku tök, ku riöör tök aca wany nyin kɛ̈n looi. Thiäŋ Nhialic pïïr. Arɔn ë Jö ye wën tök rïïu, ku ë cïn nyanken, ku ke cïn wɛ̈ɛ̈c yic. Ɣɔn ee nyande bï la Nuɛɛr, yen ka naŋ Nuɛɛr ë cɔl Nuɛɛr Puɔ̈r Akɔ̈l. Nyanden cɔl Aŋɛ̈ɛ̈r. Aɣɔn kë loi luaŋde, acï lɔ looi, go nyande lueel, "Baba," go lueel, "Ɣëë?" Go lueel, "Yïn ee guɛ̈ɛ̈r, yïn bɛ̈ny Awan. Ku man yïn bɛ̈ny, ku acïn këdun tɔ̈ kenë yïn. Yïn lueel baba, yïn muk wudï ka baba dië?" Go lueel, "Ayï lɔ amiɔ̈c yök nɔm mɛnhdië." Go lueel, "Ka lueel alaar ɣɛn Nuɛɛr." Gokï lueel nïïm cï tiääk. Go raan cɔl Nhial, Biar Nhial go cɔɔl, jɔl ama yɛn Akuaar. Go lueel athiëëckï mɛnhdië dak ye lueel. Go bɛ̈n ku thiëëc, go lueel, "Wek kɔc kuany, alueel ayïn baba laar ɣɛn Nuɛɛr, ba nɛ̈k ɣɔ̈k." Thiäŋ Nhialic pïïr. Kɔc ayeke guɔ bï tɛ̈m alë wek kɔc kuɔ, ku yen akököl lueel, ee piath bï ya piŋ ku bï nyic. Ee kënë, Aŋɛ̈ɛ̈r ë bï la Nuɛɛr. Aleer ë Nuɛɛr, ke bï lɔ ku thiak, go bɛ̈i. Go bɛ̈n ku thiak tiŋ cɔl Ayaŋ Macɔt Nhial. Yaŋ Macɔt, yen ke koon në Ayɛn, Ayɛn Deŋ. Go thiak tiŋ cɔl Nyakɔr Aŋäŋ Anyaar, yen ka naŋ ŋa. Go thiak tiŋ cɔl Ayɛn Ajök, naŋ kɔ̈k ke tɔ̈ nyan Guɛlɛi. Kën diäär adiäk, ku diäär wun thɛɛr ke tök ke rou, go diäär go ke ya dhïc. Thiäŋ Nhialic pïïr. Ë nyaanë, yen ka yöŋ ka ca rɔn jö kën kɔ̈ɔ̈c ëmanë. Ë kɔc ɣɔn nɔm mande ye nyan tök, tiŋ cɔl Kuën Akuec, tiŋ cɔl Diɛ̈r Piɔ̈k, atɔ̈ kɔ̈k ë Palei. Ë diäär rɔn ke rou manë, aya, ku Nyakɔ̈r ke ka jël a rɔn jö manë ke diäär ke rou. Thiäŋ Nhialic pïïr. Kë ɣɛn akököl lueel yïn wën ë wac ë kë. Arum atur ë kööl ɣɔn cïn paande nɛ̈k mucakël go nɛ̈r, go nɔm taak, akën wɔ cɔl wɔ kɔc karou, wek bï lɔ ku cɔl nɛ̈r kɛn. Yeŋö yï wɔ paanduɔ̈n kë mɛnh kuc thal, wek cï wɔ cɔl buk lɔ̈ŋ, yï lueel bï dïk dït? Ka yï lueel bï paan col liu bɛ̈ny kuɔn yiic kë wek wɛ̈t ka yɛn. Ë kën aa lueel atï yï kïn thïn ayï ba ɣööc të ɣɔn cïn gäm bï rial thïn, yï ba rɔt wucaar ayï tɔ̈ nou. Ë wek mïth ka yɛn, duɔ̈nkï paan ë col ca jäl. Yen ke wën naba tui yï cök ëmanë, pälku Macar nhial ku jäl acïn baai, acïn ɣöt. Bï wën col ba liu, ke wën Macar aliu, ku ben wën col liu, ɣöt ke ke rou, ɣöt cï bï ɣöt yï kɔ̈u wën awai. Kë wek paan kɔ̈k Deŋ Arou. Aŋɛth ë wac cuk reen yïn cï luɔi looi, kë lɔn tɔ̈ yïn wën Mamer Awë, Mamer ë paanden nyïïn, ku ke paan kɔc Deŋ cï kɔ̈ɔ̈c. Cuk reen ŋɛk yen athiëëc thiinde. Kën aŋɛth aŋööc cïn thïn, ku yïn bï kaar, yïn bï ya wundït awai. Raan ku nɛŋ kë piɛth cï looi, ka yï dhuɔl lɛɛc, ago kë piɛth ë cït kënë looi nhiäk kööl ciëën. Ë kënë aluɛɛl kɔ̈k ë wac. Raan ëbɛ̈n wïc bɛ̈i ëmanë. Ë kan abï yïn piɔ̈u yök, abï yïn thou, bï yïn cɔl mɛnhdu nyic piɔ̈u, ku lueel mɛnhdië. Bï cä dɔm tënë ajou pïïr. Ku alueel aye lok miɔk ë kuɔn lok ke kuɛ̈ŋ loi kɔn kɔn raan nyaam, ye lueel ku lok miɔk ë kuɔn man cïn ŋɛk pïïr ŋɛk pande. Du looi ke ŋɛk pande wën ë wac. Go rɔt bɛ̈i miɔk ë kuɔn, aɣet paan ë wuurdu, ku bä ke thiëëk kedhie, mïth ke run aŋau, aɣet mïthku. Bä rït nɔm tääu piny, bä ke nyaai ke cɔl kuruui. Kuru ë cieŋ na la thik tënë ku kuru. Atɔ̈ kuru paanduɔ̈n wek kɔc Ayɛn Deŋ, kë rin amär atëde. Wɔ cï kuru paan Ayɛn bï määr. Wek kënë ale yïn them, bä looi paanduɔ̈n. Ku gɛ̈r wenïïm wek wɛ̈t ca yɛn tɔ̈ Juba wai, ku gɛ̈r wenïïm. Ku arɔn jɔ̈ɔ̈c ke ca bɛ̈i yiic. Nyanda ku cak lööm raan abac kë lööm kë cïn wok ku ye wɔ tïŋ apiɛth. Ku wɔ cie la path path yen kɔc cool ke dum paan nyaŋ, bï kɔc la dum thïn wɔ cie cath. Ku wɔ kɔc arɔn jɔ̈ɔ̈c tueel wɔ cie cath. Wɔ po wën kɔc ë kööl nyuc wɔ tim thar ku lok nyuc. Paan Macol Malual man wɔ, acuku dum yï wɔ kɔc Arab wɔ cie lɔ. Wek paan Amuɔ̈r Col ku Jur Col na ŋaat cie lɔ thïn. Wek paan ë wac, yöŋ cän ë lɔ. Kën aa luel yïn aköl ager ë nöm. Paan kɔc nɔ̈ɔ̈r ka, ku jɔl aa bɛ̈i kuɔn looi keek. Mamer abï bɛ̈n ënɔŋ këthiinden bï dhiɛɛr. Kën ke kööl puɔ̈u kaar kënë nɔŋ ayɛn kën kɔc. Ku ayɛn den ku yɔn Nhialic ye luui, ke tiɔpde abï tɔ̈ të lɔ yuum, ku paan ayɛn. Ë ka bï ya wun dïït dɛ̈, bï ya lueel cï man ë paan Akuany Akuc cä kɔɔr kënë. Ba ya wut. Go kën aa lueel athɛmkï wek mïth ka yɛn kɔc ba löŋ ë Col, ku ba ya wut, bï paan Col tɔ̈, bï mɛ̈r bɛ̈ny kuɔn yiic. Yen ke cök yïn nhial, jɔ yï nɔm geer wën ë wac. Raan acie kɔ̈ɔ̈c, aa tön thaba wulë. Ke tak yïn kɔ̈ɔ̈c thaba, yöŋ yïn tak kääc thaba. Akuar ba tak du rɔt tak paan tiŋ tök ku wan tiŋ tök, yïn tiŋ tääu nou, yïn mïth aa yen ke yï tiɛɛl. Ë kën akɔɔr ya lëu wei cïn ye lëu wei kɔɔrkun. Ka kɔɔr bï ke lëu acï tiŋ ë cɔl tiŋ piɛth tiŋ rac, cï ka thöŋ. Cɔl lɔ ye kë lɔ në burur, yïn lëu ku ke dït. Ke mɛnhdun cï dhïïth aa yï ba nyic, mɛnh aa ba wëët ku ka ba nɛ̈ŋ ke looi miäk kööl ciëën. Ya kɔɔr bï ŋö lëu wei? Ku wei mïth ka yɛn. Col ka la thɛɛŋ thɛɛŋ lɔ wei nyan tök. Ya yï nyïïr ke ye ŋa bï ke kuai? Ë cïn Col tim. Ya lueel bï ŋö ke kuai ye nyïïr ke bï tɔ̈ bɛ̈ny kuɔn yiic. Ajäl ke cam cien jäl a thuɔɔm ya, jäl ke looi cam yöŋ bï kuöny wei. Kë cien ye thiëëk Col. Ya kɔɔr ba lɔ nou. Aŋiɛth ë kɔc ë kun, kun acie yɔɔr nhial aleer ku lueel kën abï lɔ ade wëët dït alɔ ade. Yïn lɔ ben nou ë cie riɛɛr nyin, cï nyin riɛɛr wënë. Ke kën alɔ kec ku wulë. Akɛc wai ama wëët riɛɛr baai nɔm. Wo aa lueel aluɔi kë kakë, ka cak le week thɛm kieu ba ke looi. Wɔ cie ca bɛ̈i yiic ku kënë, aa lueel abaar ke kënë Col them, bï kɔc ba löm ë ye bï ŋïn. Ku këden abï tiit. Ku ɣɛn jamdiɛ̈ bɛ̈r arëët. Ku woi wut atït, bï ya kɔc paan Bor, wël ë ciek arëtic. Piɛth Nhialic pïïr. Anɔŋ kë cï luŋdɛn kanitha bɛ̈ɛ̈i pïïr, ë luel abï ka, aye riɔ̈ɔ̈k, ku ka cï kɔc gam Kërthiano, ku löŋ cïn kë la cai dït ɣön ke piath wek kɔc kɔ̈k ben ya kueer thïn. Tɛ̈n ya raan dït, ku löŋ ya löŋ raan thiin koor, acie kɔɔr bï ya nɛ̈k ɣɔ̈k. Alë bï ya looi këdɛn ë cɔl Jɔn Tï, bï ya looi yen. Ku aye lëk Kërthiano, kɔc acie gam. Ku acie kë abun, ku acie abun bï ya cɔl lëk wek kë luëkï. Yen kënë pɛ̈thkë, ku kënë anɔŋ yen ë lëk kɔc wek Kërthiano ya kɔ̈k kɔ̈k. Kënë akɔɔr buk piŋ, yuk abun kony kɔ̈k aya. Bï ya lëk kɔc, ago kɔc daal, acie piath ëtën nyinic, ku ke raan koor. Ë rac aye woŋ acie lɔ kɔc piɔ̈ɔ̈th. Ku kënë kë thiin ë thɔn wek, ku we ater, ka cak lɛ paan ë wac cäk de bï ke ŋɛ̈l amaan. Ku raan ë lëk këde cïn cɔɔr, ku duk alë yïn, ku luel ayïn them këdun. Ku kënë, ee kë thiin ë thɔn wek, ku rin cï raan nhial cɔl Kɔ̈r Jök, rin ke cï Kɔ̈r thɔn ë dït. Ɛn, shukran, nɔn jamdu apiɛth arëët. Kën ë lɔ̈ŋ ë kuɔn ëmën bï wël piɛth cï wëlkun bï ke piŋ, yïn cu leec acïn raan man keek. Ëmën thiɔ̈k ë nyin töŋ rɔɔm buk dhiëc ke yïn ku nɛɛr. Raan nɔ̈k töŋ da bɛ̈n raan cɔl Mamer, Mamer Majöŋ Deŋ abï bɛ̈n, wën manh Ayɛn, wɛ̈r cït wɛ̈r ke nhiap ke baba mar. Nɔn ba. Bï ka cï leec rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ee, rin cɛn ke raan cɔl Mamer Majöŋ. Rin cɔl Mamer Majöŋ Deŋ. Ku man mïth ke Majaŋ Akeer, rin man ë Yakɔl, group lɔ Bor Aŋiɛth, ee cɔl Ayɛn Deŋ Arɔu. Kulon, Ayɛn ë jäl, ku Ayɛn acïn tapïïr jälde. Ayɛn ë cïn cïn paande cieŋ. Yen ke nɔŋ yic cam mïth ke guur, mony ë dït, mony ë dït ke, cɔl Majaŋ Akeer. Lanu Majak ë dɔc thou, ku ka cïn nyanden cï dhïth Majak, aken ke dhïth ke ka wat, ku nyaaka ye dɔc cam. Wäär cï en thou, ku në thou bɛ̈ny ben ë kony wäär Majak, ka dɛ cï riɛl mïth ke kony keke. Wäär thou Ayɛn, mïth Ayɛn aa riɛɛr ke nɔŋ raan tɔ̈ aɣeer, ke nɔŋ kɔc tɔ̈ baai tënë, ke nɔŋ thii, ke nɔŋ cin ka thii ken. Acï them acan jiɛɛm bï kony, lakin Ë jäl ë dhamande acïn dak piɔ̈u tɔŋ raan tɔ̈ ke kaar kënë ayɛn, ku tɔŋ raan cä yɛn dhiëth, ku ka cï ke thiëëk kedhie aŋɛn nɔŋ pande. Wek kɔc ke wac, ee na tɔ̈ raan, ke maraya cï looi, gël anïn nyin tïŋ ku tïŋ lec. Lakin kë yïn group tïŋ ku cïn ciɛɛŋ yïn baai, akï looi. Ee kënë ya raan, raan guöör raan cï dhiëth kenë yï. Yen ke raan nɔŋ kööl cïn en cɔɔl ke lueel lɔ, ŋɛk bï ɛn ke marayadu, kënë ayï wuɔ̈c ëlë, kënë ayï wuɔ̈c ëlë, kënë ayï wuɔ̈c ëlë. Lɔ ke ruɔp piny ago pandu ago ciɛɛŋ. Na ba jam, ka bän ke jam thïn aa kën ke diäk. Ka bän ke jam ke diäk. Wek wut ater, ke kɔc ke wac ke anyic cieŋ. Ɛn cï rëër wan ke, ke wɛ̈t ke wac ke diäär ken acïn tiŋ nɔŋ jam. Bala ke Nyarɔk, abut wär, Acuɔl Mabiëc, acï awär ke tiŋ amiɛt. Cïn tiŋ cä kɔn yök wɛ̈ɛ̈r. Ku ka nyic cieŋ ëna ke diäk. Min 2010, paanden anyic cieŋ ka muk röt. Go akɔ̈l go yïk ɣok ke dhiëth. Go baai ëbɛ̈n go kek nhiaar an, kɔc bï ke ɣɔt paanden. Ai nhiaar ke kɔ̈k ke can ba kaar ɣɔn ke. Nyïïr akɔ̈l ake nyiɛɛth ë thiaak. Ai wäär wek ke wac. Ke kaam të teet të ciɛɛŋ piɛth wäär, akën bä tɔ̈ cï man wäär. Ë kë cï nyïïr ke cuɔth thiaak keek, yöŋ mïth ka yɛn akɔr bä röt geer. Ayɛn, yen ayɛn acïn nya, mina, aɣɔn ke luel kuɛɛr dau luel ayɛn abï geer, bɛ̈n abɛ dhïth nya. Cï wuɔ̈t dau luel ayɛn wën tök, na cä yɛn cï ke wac kën cï ke dhïth nya ka wät amat ciɛ. Wäär aya woi na nyɛk panduön nyɛk cï cieŋ. Ke nyïïr rɔn cï ke thiaak ɛn ye thiëëk, nɔŋ nya naŋ ɛn miɔɔr, nɔŋ nya naŋ ɛn dɔu. Ku ka ya ŋɔ̈ɔ̈th nyïïr kɔ̈k ke ke ɣɔn ka bï bɛ̈n. Na ye man cïn ɛn cïu, ke ya lëu aa luɛl atïŋ bï a looi athiɔ̈k ke 15 ke kɔc diɛt tɔ̈. Na thiɔ̈k ke 30 ke nɔŋ miɔɔr. Yen acä ba nyï cieŋ, abï ɣɔc cï cieŋ ëbɛ̈n. Ke ɛn abï ya jäl na tɔ̈ paan aköl tɔ̈, paan tiŋ dït ke gal paan Kenya rɔt, ka nɔŋ tɔ̈c aye ke jäl. Ba jäl tïŋ an, ba guɛɛl abï kɔ̈k guɔ̈r akë. Yen wek cieŋ geri. Na nyɛc ke panduön cieŋ ke tui cieŋ ga nyiɛɛl ba ga yök abï rem bï miɔɔr ku dɔu. Kënë ëtök. Këde rou, wek akɔ̈l nhial, ë kë diäk kï akɔ̈l. Ku akï akɔ̈l liu paan Aluɛk. Aliu paan Arɛɛt. Ke kɔc ke atɔ̈ nyïïn, ku ka cïn kɔc cï nyïïn jäl pɛl wär ke kɔc kuc. Kɔc ë paan akï akɔ̈l ëmën akë ke wɛ̈t ke Majak, ka ke ke wɛ̈t Gayɛn. Ee na ye wëëckï, wëëckï cïn ka ken lueel ke panden, muthuɔlë aden. Ke ka yak woi wek akɔ̈l nhial, ke aden raan de bï ke cɔɔl. Apiɛth ke wok akï akɔ̈l bï ke cɔɔl, ke ye kɔc lɔ piny ke bï ke cɔɔl ye yen dït kenë gɛ̈i. Aliu. Kɔn nɔŋ kɔ̈k ya kek tïŋ ɛn jɔ, ɛn jɔ mec. Ke kɔ̈k ka lueel ake cɔɔl. Acie bä lɔ na lueel ŋɛk lueel pïïr ke luɔi pandït pïïr mɛn ma jak cï bɛ̈n. Ke wël lɔ ku luɔi bï pïïr bɛ̈n ŋɛ. Na lueel ŋɛk ke luɔi tim de cök. Ke wël lɔ ku luɔi bï pïïr bɛ̈n ŋɛ. Ku wan ŋɛ ŋɛ. Yak ke kɛ̈ɛ̈k ëmɛn ë ka ke mat. Kënë kɛn nhiaar. Wɛ̈t dït diäk kueer ke bäŋ tök. Wɛ̈t diäär ke mïth ayɛn. Lëŋ yï tik ciëëu, ke rɔt dhiɛl bï diëër. Ku yen ke caŋ atɔŋ ye ciëëu, ke rɔt dhiɛl bï rɔm, ka ke dhiaar tɔ̈. Kööl wäär, ɣɛn daai wɛn piny, wɛn thiɔ̈ŋ ë mec. Yen aa ke kɔc. Ke ŋɛɛr ë lɔ guëër rɔt paande rɔm bï lɔ paande ŋɛɛr. Ku yï mony de kënë ŋɛɛr akɛɛr. Ke kënë acï piɛth. Mïth ke dhïth cï ke, acït mïth ke dhïth ke, lek puɔl na lek kɛɛk ke tik, ke tɔŋden lɔ thök, ku le döŋ wecin. Akaar ke ba ya luɔi thïn wäär, ke ba döŋ wecin. Akɔr ba ciëër ayuɛ̈m, raan cɔl agut kec ke raan nhiaar ɛn këde. Ku lɔ nën, ya kɔl ake cï kɛ̈ɛ̈k kën bil, abï wɛn pɛɛr man. Ku la cam paan Biël, paan tiŋ wun, wën anïn thïn. Ë cäŋ ke cäŋ kaar. Wën ka piɛth acän bä tɔ̈. Ku yïn Lual Anyuak, ku yïn Akɔl Nhial, ku yïn raan Wut Ater, ku yïn raan Juɔ̈r Koc, ke kɔc ka kɔckuɔn. Lakin tiŋ ke ka thiike, cän bï jäl bï we nyiɛɛi ciɛɛŋ. Arëët anɔŋ cin liik, ku ka nɔŋ thou liik piɛth, ku ake nyiɛɛi ca, ku ka nɔŋ nyïïr, ku ka nɔŋ mal, ka na lɔ kï mal lek ke mal duön, ku jël raan cï raan abɛ̈n. Ku we ca kek leec, duëër cï we këden guɛɛr, në lep tök në wek. Ee yen kë raan bï bɛ̈n man thiɔ̈kë, aruɛɛk aa yɛn dït ka buk ke cï ca kuany ke cök. Ayɛn dït anɔŋ närkë, närkë arɛ̈ɛ̈r wɔ yiic tënë, ku närkë aa juëc. Wën nɛr Kuɔl, ya närkë ayɛn Deŋ, wɔ bï raan tök ca bɔ̈, ku wɛ̈tduɔ̈n bï lueel. Ca muɔ̈th rin wun wä jɔŋdït acï. Wek ca leec we Wut Ater. Ku leec wɔ week arëët. Lɔ̈ŋ Ayen acï arëët. Lɔ̈ŋ Majaŋ Akeer akën looi cï lɔ̈ŋ. Lɔ̈ŋ Majaŋ Akeer akën looi cï lɔ̈ŋ. Ku lɔ̈ŋ Ayen Deŋ Dööl ëmanë, acä looi ke thiekic arëët, ka cï paan Bor acï piŋ, ku ka cï Madiŋ acï piŋ, ku ka cï Thet, ku ka cï Junub acï dhil piŋ ë ɣän ken tɔ̈ ën ke thïn. Yïn Akɔl Majak, ëna cak gɔ̈ɔ̈r ke ɣɛn cï lɔ wël juëc ke yiic. Ɣɛn cï lɔ wël juëc cï ke lueel yiic, ɣɛn cï lɔ ke yiic. Kë bän ë gɔ̈ɔ̈r, ee ke koor abac. We cï röt aca, we cï röt support wedhie. Makuënduɔ̈n ë cïn nhialduɔ̈n, we cal tök tök. Ku jël aŋɛnduɔ̈n man cï baai piäät tha piny. Yen ke kun Ayen man aa baai kën thïn ye paan Ayen ke yen lɔ̈ŋ looi thïn, ka ye paan nu yïn Akɔl, ka ye paan Aŋeth. Yen ke töŋ ken lɔ rɔt ka nöm të wäär. Ëna ye baai paan Ayen ka diëk bï looi. Na cï baai paan Ayen, ke paan Ayen ka looi lɔ̈ŋ thïn ë paan kun. Raan ë dhiɔp paan ë kun, ë Majaŋ Akeer ka lɔ bï lɔ̈ŋ dït Ater cɔɔl cie manë. Ë wɛ̈tdu kënë. Kënë Makuëi kënë. Makuëi nyan kɛ̈ɛ̈c aleec arëët acan yen, ë kɔc ke we. Ku lan cien bɛ̈n tënë, ë kɔc ke week. Ku wek kɔc cï ke nyiɛɛi dhiik, wek kïn kɔn nyiɛɛi kɛ̈ɛ̈k. Kërac akën ke kɔn lueel, kërac ayak jäl a lueel. Ee ya kë ba lɛ̈k we, wɔ ye kɛɛr, wɔ ye kɛɛr ke kɔ̈k, kɔ̈k ke Macɔl Nhial, ku yuk ɣɛn raan cɔl Ayïn Ayɛi Macɔl Nhial. Ku ë Deŋ Ayak, yen ka naŋ ë nyaany. Ku ka Arɔn jök ë dhïth en ë abɔdï. Ke nyan Ayaŋ Macɔl Nhial. Ɣɛn ë cɔl Ayïn Ayɛi Macɔl Nhial. Yen ke dhïn dhakën, wɔ kën puɔ̈u, wɔ ke piɛc puɔ̈u wäär wɔ në keek ë nïnkë. Awɔ puɔ̈u ke tɔ̈ ater. Ai man Yɔm Deŋ dïn Malɔu, ë tiŋ pan Macɔl Nhial man wäär cï ɛn tɔ̈ tëde, ë thiaak ë kɔc Malɔu, ë ke tiŋ kɔc Macɔl Nhial. Ku ka yɛn ke cɔl thiak, ayɛn ë Deŋ. Yïn Col kë tɔ̈ ke, yïn Col yïn ë piath ëkööl wäär. Man ë wëŋdu ka cuk tem röl, yen ka cï kɔn nhial a cöök rɛ̈ɛ̈r kɔ̈u, ku yen ka cï cuëër. Ku lɔ nu yïn Makuac yïn ë raan. Riɛm cï bï la yök dhëli, yïn Col, akɔɔr bä rɔt wel acie bï lam. Ee piɔ̈n ŋɛk ke rɔt kɔn wel ëtök. Wek kɛɛr, wek kɛɛr ë jam, jam ku Col nyuc dap ku nyuc ka kɔn. Buk raan aa thiëëc kërë piɔ̈nde, ke cie buk bï lɛɛr tëë. Abuk jäl lɛ̈k ke Col guɔ̈u, yï luel bï nyïïrku cam alëbë ke kuany adï. bï ke kuany ade ke nyïïrkun ke. Yï ke, yïn akɔc bä ke cam adë. Ee wɛ̈ɛ̈r cï kɔɔr akutnɔm dïït de baai, bɛ̈n ŋɛk ë lom. Man ë wek kɛɛr, na kɛɛrku röt ke wɔɔk, ke wɔ cï wek kërɛ col cï wek maan, aya në nya ë dhïth ë kɔ̈kkë, ku kɔ̈k aa röt ciɛŋ aka cïn raan kën nɔm nyaŋ paande. Ee ke ŋɛk ayen paande jäl guɛɛr aŋadï ba lok paan ë ŋɛk, lok paan ë col, lok paan ë nhial, lok paan ë aŋek, lok paan ë makuei. Wɔ bï lɔ paan ë makuei. Në ɣɛn ke wɛɛc, në ɣɛn raan cie guɛɛl, man yïn akɔl, yï guɛɛl ku lueel ŋadï anuan akuk ka lueel ë cï lon ë looi. Yen ke wɛɛdu cɔl ke kɔ̈k, ë kɔ̈k akɔl ke. Cɔl ke kɔ̈kkun ke, ku lueel ë bäk raan wään ë paanda kë, pan Majaŋ Akeer. Yen ke ŋadï diëk kënë wek kuanda wek, wek ciël wek abär jam, wek kɔ̈k Nhialic, wek ca leec, ku yïn Makuei, ee cök röt. Ke ma thiinde, ee ke kɛ̈c wën wään muth akɔlduön. Ku kac wën aŋiɛc, akököl ke yïn nhial, akököl bï luui. Nhial ee thöŋ ke wënde man wën nhial awär ënɔ. Na nɔŋ raan ye mɛnh de kɔc ŋuɔ̈t nïïm ku lueel bï luui, ke ka kɔɔr ben këde yen ka bï këde jäl tïŋ ë guɔ̈p de tök. Man yen ke wɛ̈t ye kënë, ë luŋ paande tök. Man kɔ̈k nyan kei, wek ca bär, wek ca leec arëët, rin ke wun wa jɔŋ dït ajök. Ee yen tɛ̈ɛ̈n, Paul Makër Nyankoor, ee wën nyan kën Majaŋ Akeer, ku cï lɛ̈k wäär, ka nɔŋ acie bï jum cï lɔ Juba. Aluel yɔ̈ɔ̈k ë nɛ̈rkuɔ ku jël aruɛɛikuɔ ëbɛ̈n, lɔ̈ŋ kɔ̈k ɣɔn ë ca tɔ̈ thïn ka nɔŋ kë ca jum, ku arɛ̈ɛ̈r ɣɔn week. Ë headship Makuac payam Makër Deŋ Naai, anɔŋ community center liep ciëën tëtï, acie lɔ thïn kënë Sultan Juëc ke Makuac. Ayï lueel wɔ tɔ̈ ɣɔn week na buk we deer, we buk ke deer. Ku invitation wäär thii acuk piŋ. Ku maktam ziraka liep thok wɔ bï bɛ̈n, na cuk we dääk ke yen ka. Ë man thiɔ̈kë, piny amec, piny tɔ̈ ka ke thïn, minit abuk ke looi ke yuk ke nhiaac. Na ya kɔc yï lɔ̈m ke bä ke kut ë cuar, buk dhaman buk tek, kɔc lɔ tip ke kɔc lɔ ɣɔn kɔ̈k. Kaman kë pan Majak ajuëc arëët, ku acuk ke doon in position tök. Kaman kë wɛ̈t ke Majak ëbɛ̈n, kɔc cïn ke ke thiik thïn, acuk ke yen position tök. Raan tɔŋ kaman tɔ̈ ke ready man ka bï rɔt jɔt buk yen opportunity. Bï wɛ̈t paan nyïïr, paan, bï lɛ̈k paan Majak bï kaman tök lueel, ku kaman kë paan Majak ëbɛ̈n, tɔ̈ ken ke yï ku nɔŋ raan töŋ tɔ̈ ke jɔt rɔt buk yen 2 minutes. Ayö, acïn kaman kuɔn cï bɛ̈n, kaman wɛ̈t ke Majak. Anɔŋ kaman ca ŋɛk baaide. Të ca nyin cath kaman, acïn kaman aa lɔ bï lɔ ke de ruɔɔk. Ë man thiɔ̈kë, raan bï wɛ̈t thiin de bï tääu ku bä ke ku dɔc cuaar ku anyiɛɛi de yïn yic, dhaman ayï tëë apiɛth. Raan bï bɛ̈n Uncle Kur Cuɛɛrɛŋ, anyiɛɛi dhaman tëë apiɛth bïa, Uncle Kur dït bär 1 minute. Cï jäl, ë? Ë jäl. Ë cu yen opportunity, ë cu yen Kur dït. Ë man thiɔ̈k raan buk tääu. Aŋoŋ Malith Mabiöör bär 1 minute. Na ca gäu arëët, ke yɛn bï rɔt jɔt Aŋoŋ Malith. Malith Mabiöör. Aliɛt tɔ̈. Aŋoŋ yïn kɔn yöŋ, yïn bär cuar këdu. Nan cie raan ë ca Malith. Ku na cï rin ke kɔc cɔɔl ke kɔc aa tɔ̈. Kë luɛɛl ke, an, ë bɔ̈ tëde nyan thiin cɔl Tut Cuɛrɛŋ. Ë thith ku man thiin tëë tïŋ ka cɔk bɔ̈. Ë ca dɔc bɛ̈n wun nhial, wek ca ke lec wek thiëëk. Në rin ke wun wa jɔŋ dït jɔ acïn dhiën luɛɛl. An jam alë, jamda ku wɔ ye kɔc akɔl. Në ka luel ke paan ë Majaŋ Akeer. Kɔc mïth Majaŋ Akeer kedhie alɛɛc kek rin ke wun wa jɔŋ dït ajik. Baai akëc rɔt kuɔny ciɛɛŋ. Ë mamadɛn cïn tem kë guɔ̈r piny, ë cɔl aya Deŋ Duni, ë muɔɔrda wädhia, Majaŋ Akeer ë wulëndiɛ̈. Ee ka cït ka ke wek ke kɔ̈kkë, ku cï kënë tuɔl të cï man thiɔ̈k, alɛɛc ke gäm wek, ë nyin jiɛɛm ë thïn tënë. Kɔ̈k akën woi, kɔ̈k ke gär wërk. Akën woi, ake looi dhiëëth në cieŋ ye. Yïn Akuɔl Majak, acïn këdiɛ̈n luɛɛl. Na nɔŋ jamda ku wɔ bä kɔc, ku wɔ bä döŋ. Ku yïn baai, Ayɛn Deŋ acuk door. Mamadiɛ̈ Ayɛn Deŋ acuk door. Ë cï mïth akëc ke bɛ̈n, cï mïth ke bɛ̈n, acuk door ayïn ke cïn ke guɔ̈r piny. Ku na jamda wɔ ke kɔc akɔ̈lkë, ka bï jäl döŋ Akɔ̈l Malual cin. Bï wɔ jäl nyuc, ye ŋa ku ye cieŋ, ku ye ŋa ye cieŋ. Pan ke cï nɔɔr lueel nhial, aluel a wëndït, ku kun, ke ka ya kɔc ë baai. An man kääc ɛn ë, an ë luth. Wɔ ka ye maktab, wɔ kɔc cɔl maktab në wël dïïr. Ku wën tï, wɔ ka ye maktab, wɔ kɔc cï lïïr ye bɛ̈dï, wɔ ye maktab. Aluɛɛl yï ku jäl bɛ̈n ke wɔ ye maktab, ë cï wɔ bɛ̈n wɔ cï thou ëëri. Wɔ cïn ye wɛ̈n gër, wɛ̈n gër atɔ̈. Jɔn Guëët ke wɛ̈n gër. An maktab arɔc, ke luɛɛl ke, ë nyin jiɛɛm tïnë, ë nyin kur cuɛt ɛn. Atɔ̈ ma cï kur Akɔ̈l cɔɔl, an jal jam lɛ wek kɔc ë baai, an jam lɛ la wɛ̈t atɔ̈ Akɔ̈l Macol cin wɛ̈t tɔ̈ wɔ kɔc Akɔ̈l. Bï ya këde pan Majak ke jamda wɔ pɛi. Aluɛk atɔ̈ yï cin ë wulëndiɛ̈. Ë kënë en ke dhiën luɛɛl, ë kënë ku acïn luɛɛl. Acïn lɛ Akɔ̈l Majak, ku acïn lɛ Aŋeer, ku acïn lɛ Makuei. Ë kakë aduŋ Akɔ̈l cin. Kënë en bï kɔc tɛ̈ rin wun jɔŋdït lɔ jɔ. Kɔ̈k, cieŋ wɔ ke rok, yï buk Anyaŋ, anyic keek, ɛn ë cɔl Tuïc, ku ɛn ë cɔl Ayor. So, cï duɔ̈n ke pɛ̈k we ya lɛ̈k wek kuanda. Wek kɔc dïït kakë Nhialic, wek cakë muɔ̈ɔ̈th. Wek wun Lual Anyuat, ku Ater Ajök Dhil, ku kɔc loi ajuɛɛr ëtënë, wek cakë muɔ̈ɔ̈th rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Yen nyin jam ɛn thïn, ee nyin kɔc liu, nyaŋ Deŋ Abiöör, ku Mac, ku Thɔn Mac, ee yen kë kääc ɛn tënë. So, ɛn ë Bɔ̈ŋ Ajɔ̈ɔ̈r tɔŋ kek, ku ka tɔ̈ɔ̈kï, ka rɛ̈ɛ̈r cï mïth akɛc kuɔn kɔ̈k. Ë dhiëëth ayic, wɔ kɔc Akɔ̈l Nhial, wɔ ye diäär mooc, aa Bɔ̈n Deŋ, ku Ayɛn Nhial, ee yen kë kääc ɛn tënë. So, wek kuanda, wek cakë leec ë guëër cïr, ë guëër mama Ayɛn guëër, ee kë piɛth arëët. Yen ɛn Aŋöŋ Malith, Ayɛn Deŋ, ee cieŋde cï looi, yen ka cie wɛ̈tken kë caal. Ë cieŋ ë piny nɔm yak ŋën, ee tik ë kɔc caal, ku ayï moc rɔt jäp riɛt piny kek aa. Ai tiŋ yic käŋ, kë mïthke acath aya. Ai tiŋ naŋ buŋden dɛ, en ke kë yï cäär kɔc da. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Akuëlëŋ Maketh ke kënë, ee tiŋ Majak. Ɣɛn kɛn ya Ŋöŋ Malith, wɔk atɔ̈ wan yen Labone ku Kon Mabil. Ai ɣɔn thou Majak, an ke tääu en ɣɔn Kon Mabil, ku yen Col. Aba jäl jäl kaar ba thiik, go lueel mɛn wään man lɔ thiëëk Bor. Ee Majak ë bï yɛn tënë. Ku jɔl Akɔ̈l bɛ̈n ke Majak cï thou. Go cieŋda go diik Akɔ̈ldan. Ku Akɔ̈l ë Jum, ku Akɔ̈l Akeer, aa tuŋ thok. Ke yan ke mac kɔ̈th, kek aa moc aa ɣöön kedhie. Ku riɛɛr Lual Anyuat, ke riɛɛr Akɔ̈l Nhial atɔ̈ ke cin. Ka ya tëër yïthke atɔ̈ ke cin. Yïn raan bï microphone jɔt acin, minute cë cɔk ke 2.1. Wil nɔm, wil nɔm, wil nɔm. Yïn nɔm wël. Kë jam ɛn thïn arëtic. Ayɛn Deŋ, wäär bɛ̈n nhial, an bɔ̈ alip, an bɔ̈ 1988, en ka bɛ̈n baai. Bɔ̈ bɛ̈n ku yak paande naŋ ë ɣööt ke ŋuan, ku guŋde, ku kände. Ee ɣet, ee 98. Ee ɣet ke jäl ɛn ke ya tɛ̈n wei. Aye bɛ̈ɛ̈i, ku wun kuɔn bï Lual Anyuat, ee wun Duk, ku Kunduk, ku Guur. Aa tɔ̈ aya, ë paan ë ca bï yöök ë na ŋic kakë. So yïn Akɔ̈l, piɛth ë mïth akeckun ë këdu, ku we wɛ̈ɛ̈tkë, wëndït acïn ye guɛl. Ee wën thiith ee guɛl, ku lueel, ee wëndït ka ee looi käŋ ëlë. Acïn wëndït guɛl. Wëndït aye guɛl, aye thom ɣɔn. Ee ka jɔl a dhuɔ̈ŋ ŋɔ̈u thïn yï lɔ nɔm, ku yïn ka dït. Bï wëndït käŋ peec yen ka thiɔ̈k bɛ̈n, bï wën thii käŋ aa yɔ̈ɔ̈r kɔ̈th. Wëndït ka piɛth bï käŋ peec, ku jälkï ala kuɛ̈ɛ̈p ë ye thok. Yïn nɔm wël, raandït, raandït. Yen ke cath ë piny nɔm ë kënë. Yen ke cath ë piny nɔm. Wëndït, yen ke ya ŋiir. Yen ke käŋ lööm ya ku jäl yɔ̈ɔ̈r yeth. Ku ka ye wëndït la nɔ̈k kɔ̈k, kë baai acie baai. Ë rɔt jäl kööm ya. Yen ka jam ɛn ke thïn. Ë bɛ̈ikuɔn ke märkuɔn ke thiak ke ke dhiap ë guɔ̈r moodië. Acïn tiŋ cï nyinde wuɔ̈ɔ̈c yic. Ɣɔn ya tɛ̈n wei, Aluɛl Deŋ Lual le thou kan tɔ̈. Guɔ lɔ raŋ nɔm laar ku kuany wɛɛr ke ku piɔ̈th ke acök, an, ayök buluk ë diäk. An, ë cï yök ke ɣɔn kut thuŋ wuɔ̈ɔ̈r, an, cï bï la döŋ piny anyïdï. Guɔ war piɔ̈th acök, guɔ mama ke tuɛny bei. Kɔc aa ke diɛɛr thou ɣɔn, ku aye thaŋ ë cä ke piɔ̈th. So, Aluɛl Deŋ Lual, yen ka cä yɛn Deŋ Dul caal. Diäär kɔ̈k Akɔ̈l en ke ke miit nïïm. Ë puɔ̈nydït aa tääu diäär nïïm ë kë Aluɛl. Ë kë piɛth ë tääu ë Aluɛl Deŋ Lual. Malec, yen media ë jam ku cï duɔl amiɛɛr ka la kɔ̈k miɛt wei. So we mïth kɔ̈k Akɔ̈l, acïn cieŋ wääc, acïn cieŋ wääc. Ku ke cɔl cieŋë, ë raan cï këde tïŋ, cie raan yen ke wut cieŋ. Okay, aca këdu tïŋ apiɛth ke mɛnh kucde aguɔ yï cök. So we mïth Majak, acie ë raan cï wɛ̈r ŋɛk peec can pɛ̈i adït ë runë, wek kïn peec, ee kë yï ŋɛk yï naŋ thiinde ku cï nɔm roŋde, but acïn kë cä wuɔ̈ɔ̈c. Yïn nɔn nɔɔr köör ë Jɔŋ Col ke yïn ë ŋa wën? Köör yïn ca leec. I will mɛn aya ka piɛth. Ë jam cït kënë, yen ka yen ë nïm ɣer miit. Ayï daai nyin kë paan ë nyan kuc nyin kë Nhialic ke cie nyin kë jɔk, kë ba ya lök cil apiɛth. Can nyin kë jɔk ke ka thiɔ̈ŋ tënë, cïn nyin tɔ̈. Nyin kë Nhialic, ai diäk ku nyin kë jɔk ee dhorou. Aruc ya. So, we mïth ka wëlën, ku ya kɔɔk Abiɛr Macäär ku Abuɔn Deŋ, ku yuk kɔɔk Akɔ̈l Nhial, ku yuk kɔɔk Nhial Kuc, ku yuk kɔɔk Lual Anyuat, cuk röt piny. Yen cieŋduön we paan Majak ku paan le Jum Deŋ. Aya ŋïn anaŋ kë ya ŋïn piɛth. Aya ŋïn märmɛric, aka ye wël yen ke kɔc caal thïn, kë raan aluel wɛ̈ɛ̈r miäk. Ku ka ye wël yï ke peec cie manë, ayï ba jam acie këdiɛn nyiɛɛi. Ai man cï pɛ̈i jäl awɔk cï jamë, ku we yak wël nyuɔ̈th kɔc. Wa Akɔ̈l Nhial. Raan acie bɛ̈n nhial abac, raan ë bɛ̈n nhial kë jam. Yïn cie töŋ tuɔl, yïn guur tim nɔm. Ee raan ke yï bɛ̈i, ku lueel, ai, ke lueel ke yïn jɔl kë piɛth tääu. Ku ka looi ke yïn ya, ka nyaak aca piäär ɣöndu thok. Yïn jäär ya lueel ca pɛl. Ku anänë acath kën yï. So we kɔ̈k Nhialic, aca ɣet bïïn. Kë wɛ̈ɛ̈tdiɛn ë jak rɔt ka, na kën guɔ̈p yic atääu thïn, ka bï Yecu abï kuany wei, ku kë la yum, abï lööm ku abï raan nyiɛɛi piŋ. Aleluya. Ee yen, shukran, Philip, jamdu dik arëët. Ee wɛ̈ɛ̈r nhiac cï jäl lueel ka buk jäl kor ake ya wëndït ëbɛ̈n, ku piŋ wɛ̈ɛ̈r ke wal awɛ̈t pïïr alɔ ke pei. Ee wɛ̈ɛ̈r acï bï ba tal, wɛ̈ɛ̈r dït duɔ̈k pei. Ee yen wä bï la diu. Raan ëbɛ̈n man uncle Arum Atut, Macol Malual Akɔl. Ku na ye tuɔɔk da yɛn, ka cïn ka juëc luel ke thïn. Na yɛn kɛn ya Akɔl Malual, ka cïn mɛnh ke lɔ ba pɛ̈ɛ̈ny yen, ë mɛnh luɛɛk kërac, ë mɛnh ëdë, ka ca luel ya ba dhuk nɔm ëkënë. Na nɔŋ thiin duɔ̈ɔ̈r bɛ̈n ŋɛk tem duɔ̈ɔ̈r nyïïr lëër, athiɛɛn Nhialic pïïr. Wek kɔɔk akutnɔm, të cï bɛ̈n abun, ayɛn Deŋ Adhil të la jëk. Ku acïn tɔŋ bï jɔt rɔt ka lɔŋ tɔŋ luk lueel, piny acïn tɔŋ. Cïn tɔŋ ka nyic Yecu, buk lɛ̈k ŋön ë kënë piny acïn tɔŋ. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɛn kɛn ya köl, ɛn ke mony Ayɛn, cïn raan dɛ mony Ayɛn ë cïn Majak liu. Ke ɛn, anɔŋ kë loi rɔt, ë ka cie tëde. Ku kɛn ɛn ë na ya ŋïn, ku ë tak ke liu. Ku na nɔŋ kë ya tïŋ, ke ka cä töm lueel, ku wet ke Majak ë cie liu thïn, acï rɛc liu. Makuën Majak acä leec pïïr paan Ayɛn. Ee yen Makuën. Wën abun, wëu ya Ayɛn ë Deŋ ku Majak akïr aköl aŋiɛr ke bɛ̈ɛ̈r bɛ̈ɛ̈r ke cï dhiɛl. Anyï lɔ ka laŋ rim. Ë cä ka lueel kë ɣɔn ënë, Ayɛn ë nɔ̈k ke ŋuan wäär, ku bɛ nɔ̈k ke ŋuan ëmënë. Majak ë nɔ̈k ke ŋuan ë köl ɣɔn. Alueel, ë cä lueel wä lɔŋ nyan bï thiaak, abï woŋ nyan tök, woŋ kaak bï jäl nɔ, adhiɛc Kiir aliu, akan cï dɛ kɔ̈k Yecu Kërtho, bï yiëë de man, ye kë bɔ̈ në, ke kë cïn kë tiit, ku këde tik baai, acä nyïïr, ku le ŋö, ye kë tɔ̈ në, aya jɔt pär weda. Ayɛn ë Deŋ ka këde la thueet, këde la thueet, agut tɛ̈ɛ̈n man ɛn acï thöl thök. Ee kënë, jal ɛn cɔl, ba kë ba gam ba lueel, ku ba kë ba puɔ̈l ba teet ba lueel. Na le lɔŋ ba dhamandiɛn cï thök alɔ raan bï bï lueel. Wee ya yöök alë, anyïïr ka. Nyïïr aa tɔ baai, yeŋö ye piny cïn kë tïŋ töökë, ku akun nɔm ë cam, ku thou acie jadït, na ca ya laar, ku Majak laar, ë ke kööc në rin ke wun ku wäär ku jɔŋ jɔ jek, ku wɛ̈ɛ̈r ka, wɛ̈ɛ̈r ka ye kɔc yɔ̈ɔ̈k. Ee yen ma ba minute ku looi ku yï nyiɛɛi de yïn dhaman duɔi tiɛp de. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amin. Awäŋ ka ke wec ke ɣɔn Ayɛn Deŋ Döl. Kɔc ciɛɛŋ akɔ̈l Majak diäär ake cie rɔm ba lɔŋ kɔ̈l lual, ku acie yɛn ma, acie yɛn ke bï kuöör nïïm, kɔc cï ke na piny arɔk. Goku mat, ku yïku ka kɔc cam ëtök. Akï rɔt bɛ waar akut cï man. Tɛ̈ɛ̈n Nhialic pïïr. Wek mïth ku Majak acïn kë bï lëk week kën, kën aya looi. Cïn kë kën aya looi. Na ye raan nɔŋ akuɔny piny ke, ee ka liu ke na yɛn ë Deŋ Döl. Aliu ke ye, athiɛɛi Nhialic pïïr. Akuɔl kënë cɔl, kënë cɔl acï bɔ̈ nhial ke ye, ee bï bï yök bei en, athiɛɛi Nhialic pïïr. Kënë cɔl acï bɔ̈ nhial ke ye, kën ë ɣɔn ee kën looi. Lɔ rɔt looi, ee kën liu në luɔi. Na nɔŋ kë rɔt bï yök, ke ka ye dhuɔ̈r ku bï kuany cök ye ŋu kënë man, kënë acï meth bɛ̈n tënë ke, ka cïn kë piɛth bɛ la dhuk ciëën. Man kënë cɔl aliu wo gup. Ee lɔnden cï looi ka tɔ̈ ë guɔ̈p. Ku na tɔ̈ Nhialic cïn, tɔ̈ Nhialic cïn, alo, ka kuën ameer. Rin ke Bɛ̈nydït, rin ke Bɛ̈nydït ba kuën ameer. Yïn cï tiɛŋ muɔcda aca jal nhial arëët, acïn kë cï mama wuɔ̈c. Ee wä thiith, awëcï baai, Nuɛɛr Bor acä cɔɔl. Akuën ameer bɛ̈r bɔ̈r, bɛ̈r cɔɔl kënë colda. Bï yï cɔl bï mat tënë Macäär, bï mat ëtök. Ku rɔt lëu dëkë tëden cï ɣöör kerou. Acï puɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n an, Nhialic ka buk thiëëc ë kënë col Majak, bï rɔt lëu kan ë wël Nhialic. Wek kɔc cï guëër wedhie, wek cä ke mɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kɔc aa kɔc tueŋ, cï man raan ë cɔl James Deŋ Akeer, ku jɔl aa kɔc kën cath kënë yen, wek cä ke mɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Kɔc dït Kakuma, athiëëi Makuac cï bɛ̈n, ku jɔl aa kɔc kën cath kënë ye, yïn cä mɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Wek kɔc ë Lual, ku jɔl aa Atin cï bɛ̈n, ku raan töŋ ë Juɔ̈r Koc, ku jɔl aa raan cï bɛ̈n ke kaman, wek cä mɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Athiɛɛi Nhialic ë pïïr, na cie guɛ̈ɛ̈r cie kë cït kënë, Yï mïth ke Majaŋ Akëër looi, ku yïk mïth ka ɣɛn Deŋ Döl. Ke tëde yen ye lueel aka kuc cieŋ. Atɔ̈, ke ye jäl bɛ bï ya kë ciëën, alɛ̈kku këpiɛth cï mïth kan looi, ben raan cït ɣɛn Deŋ Döl abï na ɣɔ̈k juëckä. Ku ɣɔ̈k ke lɔn kɔn ke na Majak. Aye Nhialic, aye piɔ̈n raan de nhiaar, na raan de ke Nhialic abï kony, ku bï mïthku bɛ cɔl lëu cï man mïth ke yï Majaŋ Akëër ka ɣɛn Deŋ Döl abï bɛ looi ala miäk rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït lajik. Yen ke ya kë piɛth de cieŋ yic kënë, ku na jɔ kɔc bɛ̈n, ke lööŋ yen ke jäl jam thïn wek kɔc kuɔn cï jam. Na nɔŋ kë cï rɔt bɛ thɛl wei, ku nɔŋ kë yï dek ke päl ke ë Malec, ku kek kɔn guɛ̈ɛ̈r ë kër paan Majaŋ Akëër. Man ye gɔl ë mïth ke tɔ̈ ë Juba, ku jɔl bɛ aa mïth bɛ tɔ̈ aɣeer cï yï Makuëi, ku mɛn tɔ̈ baai en ë cä ŋeth. Ee cɔn acï rɔt looi man köölë acï wɔ Nhialic acuk leec. Ku na jɔlku Nhialic leec, ke ke jäl looi në thuɔɔu cït kënë yic, ee jäl aa thuɔɔu de raan ye raan cï dhïth paande ku ke miɛt piɔ̈u. Ke ye jäl kɔ̈r keek kedhie ke kɔ̈kë, aa kɔc cï ke jäl dhïth, ke kakë ye ke jäl lɛ̈k Nhialic. Ku raan dïït ë kakë Nhialic ë man kɔ̈kken cath kenë yen, bï wëi kɔn dɔm aa wel ke wëikë, na dɛ̈ ke kɔn pïïr bï kan tɔ̈ pinynhom ke ke piɛth agut nyïïr cï ke thiaak. Na ber de tääu ë cök, ke ke jäl bɛ tääu ë cök, ee na tɔ̈ nyïïr, cï man ë nyïïr në ye Macol ke lueel, ke ka ye ke jäl lɛ̈k Nhialic, na dɛ̈ ke nyïïrkë, kë cie yen luui cie kënë ya ke cï nyïïr bɛ̈i. Ku bï ke thiaak apiɛth ago kɔc jäl bɛ cam, ku na cï ɣɔ̈k bɛ̈n, ke ɣɔ̈k ke ka ya bɛ̈n ë diäär aya, athiɛɛi Nhialic pïïr. Ku na tui tik man cï ɣɔn nïïm cä kuur ku lueel ala bɛ̈i tik nhiaar, ke diäär man kööl wɛ̈ɛ̈kë, acï këdïït awɛi këdïït ënɔŋ keek man aa lɔɔr ku bɛ̈i, ke keek acï tuɔl ke ye kɔc ke röt nɔ̈k. Ëna cï kɔc ke nïïm kuur cie manë, ke wɔ jäl nyïïr kuɔɔkë, lɛ̈ŋku ke yï raan dït gɔl nyïïr ke Majaŋ Akëër, ku nyïïr ke Akɔ̈l Nhial, nyïïr ke Lual Anyɔt, agut ye nyïïr ke Wut Atër. Ku bï ya tëëk dhël tiɛɛn na dɛ̈ ke cïn kë ber bɛ piŋ anyan ŋadï acïn kɔc nɔ̈k. Bï ya thiɛɛi, yen ye nyal athïn ke thïn de cath apiɛth, apiɛth, apiɛth. Ku na leer abï paande la cieŋ, ke cïn raan dɛ̈ ber kɔc la yic, ku wël kɔ̈th ëtï, ku bï kɔc bɛ bï kɔ̈r mïcïla. Ë kakë ke ka yen ke jäl tɔ̈ thïn, ku ke ka yen ke jäl lɔ̈ŋ, bï wëi pïïr, ku bï kɔc cam. Raan cït man Col Majak në ye lueel ë, ɛn cï rɔt jäl nyiɛɛi looi, ëkööl ɛn ɛn ë cï bɛ̈n bei yen, guɔ bɛ̈n ku laar ë luɔi yic, luɔi ë cin ɣɛn bï jäl laat amook. Man ɣɛn jɔ rëër Juba ɣɛn cï nɔm luɔi, ku ɣɛn cï ber bɛ laar amook. Aye luŋ lueel ë yïn Col, na cï nadhïïth, ku bï ku ye jam, ke ka ye luŋ kɔ̈k tɔ̈ bï wo lueel ënë, aye lueel aa raan jam, acie yen kë kuek ë thok ë wën amadiën cɔl ŋadï. Ku leerku wään wun acï ber bɛ lueel ke wën awëdiën cɔl ŋadï, ke ka ber piath alë dhiël man. Manë, këden bï tɔ̈, amuŋdun ë jël puɔ̈l. Ku jɔl la tueŋ, na nɔŋ të ben luɔi la yök le yïn Juba, ke yï luɔi yï ril. Luɔi ya na cakï lar amook, ke yï luɔi ya, yïn ye lar amook, ku kɔn lɔndu kɔn naŋ ke kony. Cï man cï wo cin mar ku luɔi kënë, në nɔŋ të gɔ̈ɔ̈p yïn ke thïn, ke yïn jɔ luɔi mar ke cök abï jäl dik kënë kakë. Aye löŋ lueel ya, ku wek, wek mïth ke Majak, wek cä ke leec. Ee man cï we bɛ̈n, ee thaŋ jiɛɛr käŋ kënë. Na nɔŋ ka kuɔn ke ye lueel cï man ka në cï nɛ̈r kuɔn ke lueel, ku cï man cï Macol ke bɛ bï lueel, Ke naan de ke ka cïn kë tɔ̈. Oo, ke baai, paan cïn ë guëër thïn, cï man ë cï Macol ë lueel, ka bɛ ya la nhiaar. Ke we ye kɔc aköl nhial, ke we jäl ka thiëëc la nhiaar tum bɛ lɔ̈k lueel paanduön. Acan kɔc abï lɔ̈ŋ ëmanë, na nhiaar we ber kakuɔn lueel ku bɛ̈r ke bɛ lɔ̈ŋ, bï kɔc ya jäl ke keemkë, jäl kën athiɛɛi, yen ke ya löŋ de cieŋ ë baai, ku yen ke ya löŋ ë Nhialic yen luui thïn, ku ke yen ke ya löŋ cï kɔc kenïïm kur, ku yï Majaŋ Akeer, kën Ayen Deŋ Döl, tiëëuden cï mïthken kë piɛth cït kënë looi, wek kɔc dït, abï jäl tääu ë lɔ̈ŋic, acan bï tiëëuden jäl alɔ la yum ku le jik, ku jɔl mïthken gup pial, ku jɔlkï kuɛl rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɣɛn ka ye cɔl Daniel Garaŋ Duööc Nhial, ɣɛn ë mɛnh ë kɔ̈k ë Lual ënë, na ye dhïn ba yic wän ë raan le kuɛɛc ë paande, ke ka ya kɔl ë Nhial, ku ɣɛn ë raan ɣɛn ë cɔl Malɔn Nhial Malɔu, ka dït ë kenïïm ke mïth ka ŋɛn ë Lual ke bɛ̈r, ku jɔl ë mïth ke lɔ akɔl kɛ̈ɛ̈c ë paande ë limit ŋuan. Ku man köl yen ë ya yor jam, ku lueel kɔc peec ë bïk pɛ̈i aa wɛ̈ɛ̈t dït. Yï, na ye wëndït lɔ kɔc peec, ku lɔ kɔc dït ku bïk ku lueel, ayïn mɛn yöŋ yï jɔ̈r kënë, ke ka la liec, ku lɛ̈n ë cɔl wën thii, ku yen cï këde peec ku cak aa ɣööc nyï ka lïïr ke miëth ku cï dër, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wëndït cä muɔ̈th rin ke bɛ̈n. Yen kë bï rɔt looi, ënë akuc jam, ɣɛn jam, ë jam kɔcdït, kɔcdït ke jam atɔ̈, ɣɛn bï cɔl ayïn atɔ̈, bï cɔl atɔ̈ ŋö jam, ai kɔcdït kɔ̈k jam, ai ke luel dït ke kek aa luel jam. Yen ye bɛ̈ɛ̈i ɛn, ën bɔ̈ ke raan ë luɔi, ɣɛn ee kën cam bɛ̈n adäk ɛn bɛ̈ɛ̈i bɛ̈n tëde jam. Ke Nhialic pïïr, ee yen jam ë rɔt keeth apiɛth. Jam ë rɔt keeth apiɛth, ku na cï kɔc cɔɔl abäkë, bäkë bä bï jam. Ë ka tɔ̈ piny, kan wën ë kɔ̈k ŋadï, kek aa ye ke bï lueel. Kan kɔc cie ke thok bɛ bï dee, anɔŋ kë cï ken ŋic, cï ka lueel cï many de raan ëmɛn. Yen kë ba lueel kë, ɣɛn ɣɛn wäär bɛ̈n, ɣɛn ɣɛn wäär bï riɛl. Wɛ̈ɛ̈rkë, yïn akɔ̈l, yïn ke Majɔk ëmɛn. Na nɔŋ këda, yïn ka bï ŋic. Ku këda arëët paanduön yïn akɔ̈l, ke kër col. Yïn ke töŋ ya wëu ken ke riɔp, ku ke ke dhiau acä ke tiaam ëbɛ̈n. Kɔɔr ba nyuc piny yïn akɔ̈l. Kɔɔr ba nyuc piny, ba kër col, ba ŋic. Acan col, ee raan cï kaŋ naŋ paande, ee raan cï kaŋ naŋ kë piɛth, cï kaŋ lëu. Ku man cï tëëtë, anyïïr nyin man ka tɔ̈ ke yen kerou. Ku ke raan cï kaŋ naŋ diäär kerou, anyïïr ke diäär. Ku na lëkï bɛ̈ny ke na lë, ke cie bï kɔ̈ɔ̈c na, ke ke bï kɔ̈ɔ̈c. Man aa jam ɛn thïn, yïn akɔ̈l, rɔt miɛt ke guɔ̈m. Ku lɔn kɛn tɔ̈ piny an, acï Makuei yɔ̈ɔ̈k Makuei. Makuei acä yuöp ku jɔl ku jam arëët. Ku alueel ayïn ke nya, man cï lɔ ënë, yïn ke nya pan Majaŋ Akëc. Acä lɛ̈k ken Makuei, na cï määr ënɔm de wek, ke cä lɛ̈k ken. Wɔ ke cï bɔ̈k arëët, ku wɛ̈ɛ̈r ka cä bï tääu ë yïk, cä bï lɔ yïn ke nya pan Majaŋ Akëc. Cän acïn nyan tɔ̈ pan Ayɛnde. Ku raan tɔ̈ kën dolar ëköölë, yen ke ya nya, acie ya nyan ë bɛ thiaak yetök. Acie Nhialic pïïr. Kë ke ba lueel yïn col aya, kɔn cie ŋör acie yök. Kɔn cie ŋör acie yök. Ye cä lɔ ya dek yen run run ya dek. Bï jal aŋɛn dhul ë kic akan yök. Rin ke Wun Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ye jal lɔ yïn aruaar ruaar ku bï jal dɛ̈ɛ̈r dhöl. Ku na lɔ diu ke ŋa lɔ diu pande, yïn nyïïrku ka ŋäth kek adek acam ke miäk cïn thok. Yen Nhialic pïïr. Yïn cï kɔc rin Kërtho Bɛ̈nydït. Yen ke jɔl Kur Acäŋ Kur Wel. An tuɔɔk ë köölë. Kërtho acuk leec arëët. Ku mamada acuk leec ya. Ku mamada anu ke kër bä ku tök. Yïn kanitha a lɛc arëët. Ku ke tök bä ku tök, cä tïŋ piny nɔm tën, aye raan ke yïn cï raan kuac. Man, wa cï jam arëët. Yïn Akɔl Majak, yïn ke dït baai. Ku Nhialic acï we thieei, we wät ke dhëdëm. Aman, mamada acuk leec arëët, cï piɛth cï looi. Ku yen ë lon acï lony në piny nɔm. Lek cɔl Mamuria. We nyic Mamuria. Piny ëbɛ̈n Mamuria. Raan ëbɛ̈n tɔ̈ Mamuria. Ku Mamuria, ayïn du të bï yen thïn. Mamada, ë Mamuria ke cï looi. Haleluya. Ë mïth ke dïït, ë paan ë cieŋ, ë cɔl Ayen, ë cɔl Martha. Ë Yecu Kërtho cï gam ku ye Nhialicde. Haleluya. Ë kënë nyuɔɔth yen de lon acï looi. Ku ŋɛk lon de nɔm ë tök. Ŋɛk kë ye looi ë nɔm ë tök. Amade we juɔ̈ɔ̈r ater, mamada, acuk leec arëtic. Ku wɛ̈t ke Majak ai thon. Na ye raan cï pan jɛ rɔt päl we jak këde kënë. Ku raan ë thou kën piɛth cï looi. Na bä jal a run ke 21 piny nɔm tënë, kïn ë leec arëtic. Anɔŋ kɔc ke ye cuɔp ke runkë, acie cuɔp. Anɔŋ kɔc ke ye cuɔp. Ku ya cuɔp në yeku leec. Aman ë we wut ater. Pan acie wo muɔ̈th arëtic. Ler acie wo muɔ̈th America, ku Akɔl acie wo muɔ̈th America. Yen mamada acuk lɔth. Ku yen lon acï looi në piny nɔm. Mamuria acï looi. Ë lon piɛth acï looi në piny nɔm. Ë mïth ka cï ke mou, acï ke piöök, ayï röör ëmënë. Röör yï wɔ piɔ̈ɔ̈th dhiau, ë buk leec, buk leec. Ëmënë wɔ niɛp ɛn pan acï kɔ̈r wël, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th dhiau, wɔ bï piɔ̈ɔ̈th arëtic. Na ye ba jiëŋ ya, ŋa ye kɔɔr we diäär. Ku ba ye tik, na ye pan cï tik cie baai. Ɛn cɔl Kur Acie, mamada ye tik, aca muɔ̈ɔ̈p piɛth. Ku tik ëbɛ̈n, ye ke nɔm baai. Na ye tik niɔp baai, ba ye niɔp. Mën cï ke riɛl dhɔ̈l aa kuɔl ke Majak kë. Ë mamada yen ke ca rël. Mën kë ba lɛ̈k week. Aa lɛc ke bï yen Nhialic, kuany cï piɔ̈u miɛt yɔl puɔ̈th yen ë köölë, ku wok de tïr, miɛt piɔ̈ɔ̈th arëtic. Col Majak, ee yen loi, thɔn acï lony, yïn bï col looi, yïn cie meth, yïn cie raan nyic käŋ, ku yen thiëŋ bï rɔt waar, ku le bï tök week. Majak acuk muɔ̈ɔ̈th, Makɔl Majak acuk muɔ̈ɔ̈th, në piɛth cï looi në köölë. Ku mamada, ee lɔ paannhial, në Kërtho Bɛ̈nydïtda. Aye, shukran, aye lueel ya la kɔc aläŋ, tiɛɛu Ayen Deŋ manë, ku kɔc aläŋ ë apial guöör Col Majak, ku wɛ̈ɛ̈r aba mar alë we kɔc dït ke wɛ̈ɛ̈r Nhialic. Ë man thiɔ̈kë, kar gal lɔ 1 minute, ayut Makuei, 1 minute. Jam jal ayi. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ɣɔ̈k Nhialic we cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ɣɔ̈k akuma, we mäth ke wën akumaduɔ̈n ë Nhialic. Ɣɔ̈k Lual, ku yak kɔc aa jök dhil, ku yak wut atïr, ku agut doonic, acä muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Hello, well. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Akɔl Majak, kë jam ɛn kë, wɛ̈tdiɛ̈n ɣɔn acä jäl bɛ̈ɛ̈r we mïth ke Majak. Ku lɔn, thiëk nhial, ku lɔn thiëk nhial, go ŋa bɛ̈n ku lueel an, ee bɔ̈ lɛc ë lɛc, an, ee bɔ̈ lɛc ë lɛc. Wɔ jäl lɔ mïth ke Majak ɣɔn kaar kë man. Yï we bɛ̈n të lɔŋ käŋ, ku lueel ŋa an, ee bɔ̈ lɛc ë lɛc. Yom bï raan aa bɛ̈n ë lɛc ë lɛc, a baai bï jäl ciɛŋ adë. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Wɛ̈tdiɛ̈n ɣɔn ke cä jäl bɛ̈ɛ̈r yïn Akɔl. Ee ka cä ke piŋ ke luel ke ke bï aa tɔ̈ yï cin yïn Akɔl. Akɔl raan nyɔk arëët ke yï. Yïn Akɔl Maŋaar. Ku yïn ee nhiɛɛr Majak, ku nhiaar Ayɛn, ku tëdun cïn bɛ̈n thïn. Ë tɔ̈ ke yï, thiɛɛn Nhialic pïïr. Malith Ayɛn Deŋ Arɔu. Ajël kuɔ̈c cam, ayï cï laŋ ater we Bor, wän muth nhial ë piööc, wän muth Makuei ë piööc, wän muth Aŋeth ë piööc, Ayɛn ë piööc. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Yeŋö man Akɔl? Man nɛn ë ke kaar kɔc röt ë ka lɔŋ tɔŋ ë taŋ ku cie tɔŋ yï piɔ̈u. Na wën dït ë laŋ tɔŋ, Yan abï week aba ya yɛn bï jäl thiɔ̈k paandu, cie piɔ̈ndu. Na rëk a yɛn cï thiɔ̈k paan aŋeth, apiɛth, aya Deŋ Arɔu alɔŋ kääŋ man. Ë kääŋ denë, aye lueel diäär ciëëk, ë diäär lɔŋ kɔc ë luɛɛk ka kɔ̈k ayɛn, wël ruɛ̈i ka yɛn. Aye ke luel ka diäär ciëëk ka pol. Alɔŋ cï rït man ɛn ayuɛ̈n. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Wäär ɛn raan akuɔl agɔ̈m, ee cït tuŋ de wan ayɛn ë Deŋ Arɔu. Ee cït de wan ayɛn Deŋ Arɔu. Wɔ kɔ̈k akuɔl agɔ̈m, ku wɔ kɔ̈k apol, ë diäär mïth ke Majak, ayuk ke tɛ̈n thok akuɔl agɔ̈m. Wɔ kɔ̈k. An cï bɛ laŋ cï rït man, alɔŋ ba lɔŋ diën ë cɔl tɔɔr thiëëc. Aya rɔt yöök kɛn ë mathɔɔnde aya. Na ca nyuc ëtɛ̈ɛ̈n, ke lɔŋ ba lɔŋ diën. Aca nyuc ëtɛ̈ɛ̈n, ɛn kë cï jäl bɛ tuɔl ke lɔŋ ke cɔl tɔɔr thiëëc. Aca luel wäär ka ben yäp acïn yäp ada yɛn Deŋ Arɔu ka piäät ëtɛ̈ɛ̈n ku bï ya cɔl tɔɔr thiëëc. Aa ŋɔ̈ɔ̈th ënɔŋ Nhialic abï rɔt lëu. Wɛ̈ɛ̈tkë, akɔ̈l ke an, yen wëlkë, ë kënë col arac. Kënë col, man cɛ jam en akɔ̈l kërac, apiɛth thou akuc thaa en bï bɛ̈n. Na bï man ke col kën bɛ̈n Macäär kɔ̈u, akɔ̈l, ku yïn aŋer, aŋer paan aca dueer ke man cä ke maai bï guöl piny ëmën, ëmën cä ke guöl piny ku ye löŋ ke yic. Ku jɔl abɛ dhuɔ̈k thïn ba mɛnh kuc col ba kuai. Jɔl bɛ bɛ̈n aŋer. Ba rɔt wärkë, rin jɔl ke yï cɔl tɛ̈n, ŋënë, ke yï cɔl Lual Anyuɔ̈t aya aŋer. Aya aŋer. Na jɔl cɔl rin ka aŋer, kï luɔi paan a yɛn Deŋ Arɔu piny. Bï ya baai. Ku akɔ̈l, man acie wɔ jam awɛ̈ɛ̈rdït aŋadï, wëndït acie pëc, apëc apiɔ̈u. Ku wëndït aye dɔc lu, ku wëndït acie dɔc lu. Akɔ̈l Maŋaar, yen, aŋer, col ka, rin ke Bɛ̈nydït. Raan cɔl Agudiŋ, ee wël ka ye ke roŋ yic, ee ku cuɛr keek 1 minute alɔ ka cï bï thöl. Athiɛɛn ë guiir. Ë löŋ kënë yïn, yïn col Aguɔk, këdï acie kë bä yuur. Yan ɛn bɔ̈ man ke bɛ̈n ya bï man. Man wɔ kɔ̈k ke bɔ̈ ke wɔ bï cam. Wɔ ke cï bɔ̈ yuk luel wɔ jɔ cam, kɔc jam buk yök cï thok. Buk jäl cam ka ka yɛn. Na can kɔc bä gääu këriëëc cam ke bɛ̈n yɛn. Kë bä lueel ke, yïn Akɔ̈l Majak, gum ke ya lueel, lueel yï ke ŋuɔ̈c. Ku yïn Akɔ̈l yïn wäär yïn acïn kërɛɛc cak kɔn yïn dɔm yïn ëköölë. Wɔ ke dhëŋ tök ɣɔn acïn kërɛɛc cï ye yï looi. Mana yok kën ke lɔŋ kööl lɔŋ yïn jam paandu. Kë ŋɛk tɔ̈ mɛ̈u tɔ̈ lueel yïn kën looi le kuɔl lueel yïn tɔ̈. Mana kuul we kuul. Kë bä lueel ke. Abï raan lɛɛc ka lɛ̈k week. Alɛɛc ka ca, bä jak ka ca nyiɛɛn looi wäär. Yen ke cɔɔk ka yɛn ca ba nyiɛɛn looi ke mamada. Lɔŋ ke an däk bï rɔt ba gɔ̈t tɛ̈n wën mïth Majak. Yen ke cɔɔk kër col. Kër col, cie tök kë bï rak rac. Lɔŋ, ke lɔŋ ë buk ke cï tɔm jäl wël cɔɔr ë cak rɛ̈ɛ̈r. Ee ke nyïïr. Yen ke kërac ëkënë. Ku yïn col ya kën aye ŋöŋ, ya yï riɛm lueel. Raan ë kɔn tɔ̈ bäny bäny ku bï jäl dɛɛr dhöl. Ee wɛ̈t piɛth kënë, ee yïn ke raan pïïr ëkënë. Acïk dɔc ŋën man ku bä tɔ̈ mal ku lɔ ku lueel ke ke däk ca yöör. Ke ka lueel a lɔŋ dan cɔl lɔ ke wɔ buk lɔ cam. Nyïïr kuɔn ŋa buk lɔ yöör. Tɔŋ jäl ŋën kënë yï piŋ apiɛth, ë? A kɔr kek man a cï röt bï ke ka lök a cam pei. Ɛn jam këda ë lɔ. Ku acïn këdït dan luel ku. Wɛm kɔc tɛ̈r yïn wun wä jɔn ya jɛ. Ee yen tënë wä bï jäl kë buk looi kë. Deŋ Aŋer, Deŋ Ayuɛn, yïn ca yiɛ̈n half a minute. Bï yïn wël diäŋkun ca ke roŋ yic, ba ke bï cuar. Ku anɔŋ kamaan, ku kamaan atɔ̈ tëmec. Kë ba looi ë, kë ya wɛ̈t jiɛɛm wɔk yen wɔk kɔc thïn abɛ lɔ bï kan pɛ̈c rɔt tïï. Athiɛɛn Nhialic pïïr, ago jɔt rɔt thany ɛn, ke kuan cï guëër, ke bï nyiim anian bï thul ë kɔɔrkɛ̈ɛ̈dë, ku yïn bï rɔt cuɔɔr alɛ jam ɛn. Wek cä ɣɛn leec në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen, anɔŋ kɔc ë cɔl kɔc rum dhöl, ku kɔc yaŋ woŋ, ku wɛ̈t ke dhiëthke, ë kɔɔrkë, ya ke cu yök ke diäk le yök piath, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen apiath ëlë, yïn Akɔl Majak, yïn cï wɛ̈t amit ku acä ke muk apiath ë riääk ke, ë 91. Yen acä ke muk kedhie, apïïr bɛ̈n bï yic, agut cï malɛnku, ee töŋdun ca lueel paan Ayɛn Deŋ Dööl. An, le thok thok, ku ca diäär ku ja thiaak, kë je col je dɔɔr, kɔn aa cäŋ paan Ayɛn Deŋ Dööl. Yen alɔŋ kë cï col cuɔp piny, ka cie kë tɔ̈ paan Ayɛn Deŋ Dööl. Atɔ̈ wut Ajök Bilic, ku wut Atir, wa buut, an, jam ëlë, kë cut raan cï piny. Aliu tɔŋ wɔ ye kɔc Akɔl ku wɔ kɔc Lual. Kënë aba them ë këde raan cɔl col tï. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Yen acä ake Murja baai, ee kë ye lɛ̈k en, ŋö thiɛk en nyan Ajaŋ-guur, ku nyan ë Pathuyith, yeŋö ke raan cuɔp piny, ye ciɛ̈t ke kuc raan na, kënë abë wël lɔŋ ë tɔŋ col. Yen abë ba lɔ bɛ̈n, ee kë tɔ̈ wɔ thïn, ee kë cï wäär, cï guɔ wɔ ye kɔc Akɔl, ee kë ba lɔŋda kënë. Ku piɛth arëët, bï kë cɔl mama Ayɛn, bï thiɔ̈k ë ba lɔŋë. Ku nhiaar arëët, ë ba lɔŋë, ë cïn ë ɣöt ŋaany, ë Dɛɛr, ë nyan Ayɛn Anyaŋ. Nyan Ayɛn Anyaŋ, acä leec arëët, ë cïn Makuën Majak bï dhuɔ̈k, ku leer Amerika kën yen, ku leer nɔm wël ke pïïr paan Ayɛn Deŋ Dööl. Abë ba lɔ bɛ̈n ë yadë, ë kɔɔr ye ke ruɔp ë miöör nïïm. Ye ciɛ̈t ke tiŋ adë ke piɛth, ye tiŋ piɛth arëët, lɔk mɛnhde cï dhor bɛ̈i. Ca Ayɛn Deŋ Dööl ë wɔ yiic, wɔ ye kɔc Ayɛn Nyäk, ku yï kɔc Lual Anyuat, ku yï wut Atir. Ë rin ke Bɛ̈nydït. Ajɛ ba lɔ bɛ̈n ë yadë, ee ke cɔl kë yiëëc, ë kë ya ŋïn ke baai, ke baai duuti, ee cem ke bɛ̈n ë kööl ë pïïr wëu. Acï pïïr wëu, ka ŋiɛth ye jäl dï kënë dhor, ke cï ke ŋïn kënë Akɔl Majak, cï ke ŋïn dï kënë Col, cï ke ŋïn dï kënë Nhial, ku jɔkï aa lɔ ɣaac ke nyic ke ku bï wut ja piɛth. Yen abë ba lɔ bɛ̈n ë yadë, kë week, yïn aŋeth, yïn man yïn cï baai acä kut nɔm ëtï. Wek ke yen wɔ riɛth wɔ ye wek thii. Ku yï ya kɔɔr acï dɛ̈ ŋuɛ̈ɛ̈n awën tïï man an, kun ku ya bɔ̈ luɔ̈k muk tɔŋ kɔc Akɔl ya ke ɣaac. Wek ka we dït yak bäny. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Yen, ë paan muɔɔr, paan Akɔl Nhialic, ke ɛn ɛn dem, raan rɛɛc kɔc, ɛn ë lɔ̈ŋ ëlë, ku lël aköl tɔ̈ yïn ye raan, yï lɔ̈ŋ ku le ca kɔ̈k ë ca piɛth gup, ë ŋa man ë ku lël ë deŋ acie bɛ̈ny. Yen kë tɔ̈, we baai, yïn arum atut, kë ŋɛɛn nɛɛr tï, alɔ thiëëu cï liep ku cï dhiël lɔ thïn, ka cu be thiëëk nɔm. Yen kë tɔ̈, ye tɔŋ ye liu da yïn nɛɛr nyiic, abu ë bï duɛny nɔm ë cökic, ke lueel ka kɔc Akɔl ka riɛk ke jam atɔ̈. Ë jamë, ku tɔ̈ ajik, kë yïn arum atut yïn raan dït ɛn kɔc Akɔl, ka cu thiëëk nɔm ë kën ku bï röt muɔ̈ɔ̈th acie muɔ̈th rin. Ë kën ku ye miäkduur, abï cɔl yï cin ku cɔl wɔ ye kɔc Akɔl, wɔ bɛ̈n paan kɔc Majak në rin ke Bɛ̈nydït. Ee yen kë buk looi, kë të tɔ̈ wɔ thïn, ee Madina, wɔ tɔ̈ man ë Block 1. Ku raan cï wɔ nyuɔ̈ɔ̈c man thiɔ̈k cie baai apaan Akɔl Majak, ee bɛ̈ny block, ama rëër wɔ rɛ̈ɛ̈r Muthuɔl ë bɛ̈ny block yic. Block leader, Block 1, Bɛ̈ny Majöŋ Bul. You're welcome. Cie mɔc Ater ku wɔ nyuɔ̈ɔ̈c ke raan block, acï rëër man thiɔ̈k ke raan Ater. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ɛn cï kɔc muɔ̈ɔ̈th, gɔl ë pɛ̈ny de bicit, kën abul ke kedhie, piny de akuma, cɔu thiëëk ë, ku nɔn Honorable Dut, ku Philip Jɔk, ku kɔc ke akuma cï bɛ̈n kedhie, ɛn cï kɔc ke wut Ater, ku ruɛiken kedhie, community cï guëër agut cï jiëër ɛn, ku kɔc ke Block 1, acak muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn an kääc ë nyïn ke rou, an kääc ë nyïn ë kɔc ke Block 1. Kɔc ke Block 1 anɔŋ kɔc cï wok ke bɛ̈n. Atɔ̈ piny tënë abï röt jɔt. Idarin ke Block 1 jatkë röt. Kɔc kuc aa kɔc ke rou, ku kɔc kɔ̈k akën bɛ̈n, aake bï bɛ̈n, kɔc kɔ̈k aake cï kɔn bɛ̈n wën. Raan aa cɔl Jɔk Keny Biöör, raan aa cɔl Monica Kuany Akec, atɔ̈ idara rɔt Block 1 yic. Block 1 acï tɛ̈ɛ̈k yic na rou, ku bɔ̈ ber tɛ̈ɛ̈k yic, reen acï bɛ̈n bɛ tɛ̈ɛ̈k yic ake yic ŋuan. Ku lɔŋ anɔŋ kɔckë, nɔŋ ke kɔckë, akën yen aka. Idara Deŋ bɛ̈i an, invitation aa lɔ nɔŋ bɛ̈ny de kɔc ke fire brigade, raan cɔl Biöör Puɔt Anyiɛth. Yen anɔŋ käk akuma cie jɔt, ayen akën bɛ̈n. Na wën cï lɔ në ke kaku yiic, ke yöök ɛn ku lueel ɛn tɔ̈ wën ë kɔc, ku lɔ në rötda, ke wo ye fire brigade, can wok acï ke invited. Röt bɛ̈i an, anɔŋ kɔc ke fire brigade cï bɛ̈n, ku ka tɔ̈ në thäpic. Kë tueŋ bän jam thïn. Aywa, kɔc ke fire brigade, akɔc ke diäk. Kë tueŋ bän jam thïn, run wään ë 2024. Kë jiɛɛm wɔ thïn ëmën, ee märda ye cɔl Martha Ayen, Ayen Deŋ Arɔu. Ëŋa jiɛɛm wo, looi wo lɔ̈ŋ, lɔ̈ŋ de akër. Ku ka jël nyin ë 2024. Run wään ë 2024, ke ke nɔŋ wɛ̈ɛ̈r ca lueel nɔŋic. 2024 acï bɛ̈n, ke run rac arëët nɔŋ wo. Acan rɛɛcde, kë cɔl thuɔɔu, anɔŋ thon ë ŋuɔ̈ɔ̈n, ku na de thuɔɔu ë nɔm, ke kɔc ayeke yiën aŋɛɛr dït arëët. Wään puɔ̈u en ana yen, ku ye piny kɔc yï kɔc yïr, ke ya cieŋ Makir, acieŋ Makir en ke bäny muk Block 1 en ka ye bäny. Ku ye lɔk dhaman, ke ye köör jö, ye ŋa ye thiëëc da ke wo Block 1, köör Deŋ, ke ye köör Deŋ. Na ye lɔ dhaman, ke ye wënde rɛɛc de Kuɔl, ke ye raan piny. Na ye lɔ dhaman, ka liɛɛr. So kɔc ke kedhie ku jɔl a kɔc juëc kɔ̈k, acï bɛ̈n ke kuany ke cök ë ye run yiic, go rac arëët. Anɔŋ yic kɔc dït, ku ka nɔŋ yic kɔc bäny, ku ka nɔŋ yic kɔc mïth. Go Block 1, go tɔ̈ wo duɔɔtic. Në ye köölë, loi wo lɔ̈ŋ në mamada Ayen, ka Ayen ë raandït, acï dɛŋ dhamande, pïïr de raan ë yic ŋuan ku ye yic diäk, anɔŋ pïïr yïn pïïr ke yï pïu, ku pïïr yïn pïïr ke yï riɛm, ku jɔ ben bɛ pïïr ke yï guöp, ku jɔ bɛ pïïr ke yï tiëp, ë yic ŋuan. Pïïr ë tiëp, pïïr ë guöp, anɔŋ kë ye nyaai ke kën, ke cïn pïu, bï pïu na riɛmic, acï bɔ̈ bei. Anɔŋ kë ye nyaai ke riɛm, acï tïŋ bï ya raan. Ku anɔŋ kë ye bɛ nyaai ke tïŋ ë kɔc nyïn ke guöp, ku ka kën pïïr ë guöp thon thok. Në ye köölë ka lëu ba lueel, ku luɛɛl mamada Ayen acï thiëëi. Yen acï pïïr pïu, pïïr riɛm, pïïr tiëp, pïïr guɔ̈u, ku pïïr tiëp, pïïr tiëp ë ŋa buk jɔ lɔ̈ŋ ënɔŋ Nhialic? Ku pïïr ëbën acïn tëëk thïn, ka cï kɔc ke bɛ̈i. Kënë, alɛɛc wɔ Nhialic yen dhaman cï looi. Kë ba lɛ̈k paan Akeer, paan Majaŋ Akeer. We paan Majak, ë raan dhiëth tik, ke kɔc aa bɔ̈ ku lueel ayoŋ cï dhiëth, ke lueel ake dhuk, ya ke nya. Na lueel ake dhuk, ka lueel athithiei. Yoŋ yen ye lueel athithiei. Dhuk ke dhuk dhiën, ku nya ke nyai le wunde. Yeŋa të ye rɔt luɔi thïn? Na cä yen dït ku cï wɔ dhiëth dhuɔ̈k, ku muk keek, adhuŋ tök ke ŋac ye ca piŋ ke cï lööny wei thïn, ku ke dhuɔ̈k ke dhïc ka tɔ̈, ke kë ba lɛ̈k week, ke we ye mïth ke Majaŋ Akeer. We cï dhuk dhiën, ka bä ke looi aa ka ke dhiën. Akɔɔr bäk yïn tiit, bäk yïn tiit, ku yen anɔŋ ke ka wën ye ke lueel, aca raan tök ke moc, yen ke ya wun dhiën. Ku na ye wun dhiën, aka cï kör, ba raan wën ye woi. Raan nɔŋ kɔ̈u kɔc juëc, yen ke rɔt cɔc raan ril. Ku yen aye këriëëc ëbën, yen aye lueel yen muthuliya. So kɔɔr bäk idaradun, bäk kuany cök. Na täkë wä ya, ka kɔɔr bäk muthuliya-dun wedhie, bï nɛŋ raan tök, raan tök yen yak kuany cök. Na we cök riɛn, ku nɔŋ ŋɛk määlde, ka kɔɔr bï nɛŋ raan tök, yen ye wël kul thök, agut bäk lɔ paan Akeer, agut bäk lɔ paan nhial, agut bï lɔ atërëc ëbën. Ee kënë abï idaradun jɔ piɛth. Kënë alë ba lɛ̈k week. Ɣɛn an cï bï jam arëët. Wël kedhie cï man ke wël lueel keek, aa raan töŋ de wɛ̈tdït, ku wɛ̈tdït, ku wɛ̈tthii, ku jɔ ya wɛ̈t jiɛɛl, atɔ̈u jam keek. Këriëëc ëbën aye Nhialic tëëk ë tënde. So cï tëëk ke yïn ë ŋö, ke yen ke tëdu kënë, këdu ka. Kënë ba lueel ë lɔŋ de block. Wek ke kɔckë, we nɔŋ yic kɔc juëc ke Block 1, ku we tɔ̈ we block yic aya, kë kaar ba thɔ̈n week, ŋic nɔŋ run ke 14 le run ke 22, kek aa yök ke yök ke kuru, nɔŋ yï nyïï kuru thii. Alë ba lueel alë, ë raan lɔ piny cuɔl alë bï ya thaa 7. Ke woi bɛ̈n tïŋ ke riŋ ke keek ke thok. Ku të ye kɔc guɔ tuɔl thïn, kɔc cop kɔc, acuku nyic. Akɔɔr bäk mïthkun. Na cï bɛ̈n ë thaa 6, ku nɔŋ raan tɔ̈u ye run ke yiic, ke yï looi checking paandu, ku mïthku bäk jɔ tɔ̈ baai. Kɔc juëc aa mïth, na cï mïth dɔm akuma, ku luel amɛn ke kuru, aye kɔc juëc aa ye ke lɔ jai, ku luel amɛn bï liu ëtɛ̈ɛ̈n. Ku bï abiɛth ke mïthkun aa kuɔc ë keek. Ku kënë en ke kënë ba lueel, ɛn an cï bï ɣet arëët, ɛn bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke wun ku wä ku jɔŋdït lɔ jëk. Kɛn Majöŋ Bul ca nɔŋ dhaman, ee jiran ku bɛ̈ny block, ku abï ruɔk kony ë cieŋ arëët. Raan Twic East ku cieŋde tɔ̈ arëët arëët kën kɔc baai tënë. Ka kɔc cït kɔ̈k aa kɔc wɛ̈ɛ̈t abɛ̈i baai, ka yen ë päl purtha bï baai määr. Ee yen shukran bɛ̈ny, jamdu ë dik. Ë man thiɔ̈kë, Philip Jɔŋ Aper, yïn ca yiɛ̈n 1 minute, because yïn muɔny acie, bï ka ku summarize, ba ke cuar ku buk këde conclude. Në rin ke wun ku wä ku jɔŋdït lɔ jëk. Ee yen taban ɛn ke paan cï guëër tënë ŋɛɛr wada, His Lordship Bishop James Deng, ku piny de Nhialic ëbɛ̈n kulu, ku kɔc dïïr ke baai cï man ë CA ku Sultan, kenë kɔc dïïr ke paan ë Ater ku kɔc ke Lual ku kɔc ke Makuac ku paan kamaan cï bɛ̈n, we cak muɔ̈ɔ̈th në rin ke wun ku wä ku jɔŋdït lɔ jëk. Ee yen man bɛ̈ɛ̈i ɛn kulan tueŋ, ɛn ee kën bɛ̈n ë luɔŋ kulan tueŋ yic. Ku man thiɔ̈k kënë ɛn raan töŋ kɔ̈k akuma tɔ̈ tënë, Ee dï cuk jäl buk lɔ ŋadï, cän akuma jäl agut governor. Kɔc aa jäl ala Mathiaŋ, kɔc aa col Mathiaŋ ëmënë. Na wäthii ca kɔc ke ɛn yuɔ̈p, ke mamada, cän kë ya raan dït baai, raan dït kɔc ke manë, ɛn cï liu kööl wäär ku ba bɛ liu ë doorë, wa luel ɛn ë nɔŋ lɔ̈ŋ baai tënë yen ke cɔl dɔ̈ŋ. Ku miɛt piɔ̈u arëët, në yen yɛn bɛ̈n, mamada, ayɛn, apiɛth buk ruai bï ŋɛk bï tɔ̈ në rin ke yiic. Na de ɛn cï bɛ̈n ku lɔ lëdï ca lɔ wan akuma nhial. Lakin akë lɔn kën bɛ̈n guɔ nhiaar ba bɛ mat wan wek në ëköölë. Kënë ɣɛn cɔk bɔ̈, na lɔku mamada Ayandït, yïn mamada Ayandït, yïn cuk leec, ku Nhialic acuk leec, man cï bɛ̈ɛ̈i piny nɔm, ku bär agut bï ku thiɛɛk yïn ba lɔŋ Lual Anyuat, ke yïn ye mamada cï ya kɔc cï ke dhïïth, ku mïthken nɔŋ yï Col Majak, ku Nhial, ku Aŋeth, ku wän mäthda tɔ̈ America cɔl Makuei. Yïn cï paanda looi, yïn cï kɔc kuɔ ca ke dhïïth, mïthëkɔc kuɔ ca ke dhïïth, ku paanda ca luööi. Ana cu wän yïn bɛ ciët ëkööl kënë ka lɛɛcda wän yïn, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kööl wäär në cï man kan ë cï lueel an cuk bɛ la gɛ̈k arëët. An jam cï raan cɔl Many Lual, cä raan cɔl Akɔl Majak, në tɔ̈ dɛn wäär tɔ̈ wɔ ku mïth ke Majak kedhie. Mïth cä yɛn ke dhïïth kedhie, aa mïth rëër cï man cïn ke dhïïth ke cïn nyan kën ben. Ku ka keek kedhie, ee pïïr ke të wënë, gut col dɛn cï kë cie bï yɔ̈ɔ̈k kuöi ë Nhialic ke nyic. Keek kedhie aa yïn ke raan yöök ke lui ke lëu en ke ben paanden kony. Anyiɛc ke ku lɔn thiëëk Makuei tën aba riir abï rɔt looi, ku Makuei akën nɔm bï määr, ë bï cath abï dhöl nyan ayan ayaŋ, abï thiaak abï keer cï man wäär cie löŋ bɛ̈n. Man amamada yɛn, ë wädhiëth kɔn ril, ke kedhie ke mïthkë, anyiɛc ke athiëk akɔ̈k kek anɔŋ diäär ke rou, ku diäär tök tök kënë keek, ku ka cïn nyan kën den cï thiaak. Kënë alec wɔ keek, ku alec Nhialic, ku alec ayɛn kënë Majaŋdït acï ke nyiɛc muk kɔ̈kë, në rin Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kënë ayï wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt ana buk ku ye kööl ë paan Majaŋ Akeer, ku ye paanda aya, ke wɔ lec Nhialic, ku ayen kɔc dït ke dhïth keek cï man gɔl Majaŋdït, agut cï yen mamada, aye wɔ dhil piɔ̈ɔ̈th miɛt buk ke bï dhäkär ku buk kɔ̈ɔ̈c ku bï nyiim anade ka paanda anɔŋ cï wɛ̈n yic, ku anɔŋ cï looi. Kënë acän bï lɔ arëët, ë miɛt ë piɔ̈u, ë mamada Ayandït, ku bï wɔ nïn ciëët, kë cï ke paan ë Lual Anyuat cï cieŋ, ku cï paan Majaŋ Akeer cï looi në ke kɔc cït kekë. Yïn Col Majak, yï kɔc aa nïn kɔ̈ɔ̈c, cï man në yen jiɛɛm Deŋ Ayuɛn ku kɔc dït cï jam. Yen ë kööl an wɔ tɔ̈ wan yïn agut ba bɛ̈n Bor acie kë luɛɛl, ku ka nyic. Yïn acïn kë tuet, ë kë cï rɔt looi aye ŋɛn Nhialic de cɔɔl ya. Ku jam kɔc cï man në aŋö ayï riɛm. Ë wër në ye lueel, ayök meth ke rɔt jɔ̈ɔ̈r ku yuiik, ka dɔm cin anɔŋ piɔ̈u cäk. Ku na yök meth ke la nɔŋ piny, ku cak dɔm cin aba thaai rɔt cï lök cak. So yïn ëmën thiɔ̈kë, na kɔɔr bï kënë bï kony, ë ka kɔɔr ba rɔt jɔ̈ɔ̈r ku ba jäl a yuiik, ku jäl mïth Majaŋ Akeer piny, ë ɣöö meth ca yuɛ̈ɛ̈k, ë ɣöö meth ŋadï ca yuɛ̈ɛ̈k, ku ca dɔm cin. Ku wɔ wädhie wɔ tɔ̈, ana nɔŋ këdun looi, ke wɔ tɔ̈ ya. Kënë atɔ̈ ya, ku yïn rïïr yic wɔ yiic, yïn rïïr yic në cieŋda yic, yïn Col, anyic riɛɛr rïïr yïn kööl an bï yïn Bor. Kë cï rɔt looi cɔl Nhialic, ku looi challenge, ku thiëëkë, bï paandu bï tɔ̈. An bï kɔc tën rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen, wɔ bï bɛ̈n kënë man yen thuɔɔu ë cieŋ, raan bɛ guur alë Sultan Mabiöör, yen ka bɛ guur. Raan bï bɛ̈n man ë bɛ̈nydan ë payamda, CA Makuac payam. Ok, kë buk looi kë kɔɔr ba däk, yïn ben CA kënë, yïn bï bɛ̈n Honorable John Dut, ee yïn ke ca tääu cin ku bɛ̈ny jäl bɛ̈n, ke yen, protocol ë tɔ̈ tëde ba. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Bishop James Deŋ Akeer, yen kɔc ke Diocese Makuac, ku kɔc ke Diocese Bor, can të tɔ̈ wɔ thïnë, ë Diocese of Bor aa kɔc guur, ke ka kɔc ke Diocese of Makuac. Ku jɔl a Atëŋ cï bɛ̈n, ku paan Bor cï bɛ̈n, ku ruɛɛi ke paan Majaŋ Akeer Akɔ̈l. We ca kek muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen, thiëëda, yen ka bï jam thiëëk. Yen ke bɛ̈ny akuma manë, yen ka akumada. wɔ ke kɔc kuɔn nïïm ënë. Man bɛ̈ny Mabiöör abï bɛ̈n alä, ku jɔl jam akë. Lanu të yen akuma cie thïn kenë. Wɔɔk Philip Jɔŋ Wapɛɛr, Honorable Member of Commission, Jonglei State, ee bɛ̈nydït lɔ wai awär thiëër ë protocol akuma. Ku acän wai kɔ̈k ë Lual, yen ke cïn jam tɛ̈ɛ̈n. Na macku kɔ̈u nidham akuma manë ke yen ke raan akër, ë akun nɔm yiic. Ku na macku kɔ̈u cieŋda, ke yen ke yan jam wulën thiëëk ke bï jam ciëën. So yen ke yen, ɛn diɛɛr arëët në kɔc cï ke, kɔc cä ke cɔɔl ku cï yïn guɛɛr, acan panda ë riääk, kɔc aa riɔ̈ɔ̈c mïth adoiken. Ee dik bï kɔc aa jäl ke piny ɣer, ago wɛ̈ɛ̈r cï la bɛ̈n naan de ke ŋadï, acï mïth bï la käŋ nɔm wën cï la paan ŋadï, ë rɔt kuɔi looi. Man ɛn diɛɛr ë jiɛɛm ë kë bäär, ke ɛn tɔ̈ tem wël piɛth cïn yak ɣoi cï ke de bä ke lueel. Ëmanë, ɛn bï jam, ɛn bï dhaman koor lööm acän anɔŋ ka ke kur wɔk ë nïïm ënë, ku anɔŋ wël ke rou bä kek lɛ̈k baai. Ën abär ku gɔl ë kë peei, ke raan ë cɔl kɔc ë lɔ bï duɔ̈r jam ëlë, ayo ŋö dï ënë? Ŋö cïn këden ë lueel wën liu kën ɛn kɔc cɔɔl? Ayïn kan gɔl ë kë, ke kut kɔc nïïm. Na bä gɔl yen, ke kë tueŋ bä lueel, anɛ̈rken ke mïth ke Majaŋ Akëër ka lɛɛc keek. Kë cɔl raan cïn kën yïn, ku ye raan ë dhiëndhu acie yïn muɔny ke yï wuɔ̈c. Ku na le yïn ke kën ë wuɔ̈c dhatu, ke yïn jɔl diɛɛr ku lueel wɛ̈ɛ̈r wäär cï lueel kënë ke cï ber wuɔ̈c. Ke wël ŋiɛc cï ke lueel tënë aa wël piɛth arëët. Na cïn kë cï wɛ̈t ke Majaŋ Akëër wuɔ̈c, ka cï ber wuɔ̈c. Na nɔŋ kë cï wuɔ̈c, ke ka bï cɔ̈k piny. Yïn ka ane lueel aya, ku yïn Akɔl Majak, panduɔ̈n ë muthulia nɔŋ yïn. Ë muthulia, ku na ye muthulia ke kë tueŋ kɔɔr nyiɛɛi, ë bä naŋ kë man yïn, acie cïn kë ye wuɔ̈c, lakin ë bï naŋ kë man ënɔŋ mɛnhkui, yen ŋa na däk kɔn nyaai. Na ŋic naŋ të ben lɔ nyuc miäk, yïn cɔɔr alääu, ba tök yïn cïn mïckëla, wën Col Majak, ku Nhial Majak, ku Makuën Majak, ku Aŋeth Majak. Yen ke rum yen kɔ̈k ë Lual, bï raan nɔŋ kë ye wuɔ̈c cï cök ëtï, bï lɛ̈k ye wä yïn. Ku na nɔŋ kë man, ke jam abɛ nɔm riir. Acan kɔ̈k kɔ̈k riɔ̈ɔ̈c, raan tɔ̈ baai nɔm atɔ̈. Na riɔ̈ɔ̈c ke mïckëla waan ke kënë lueel. So na nɔŋ kë ye lueel panduɔ̈n kë yï kan gam naan de yïn mafrud ba ciën ë tɛr wën wën muɔɔrdu. Ke muthulia du kënë ke yïn ë wëndït. Ɛn cï jam ka wën kuei. Kë rou, ee yïn Col Majak. Ku wɛ̈ɛ̈r ë wɛ̈ɛ̈r bï Bishop Deŋ Akëër ka bï nyiɛɛi lueel alä. Yen raan cï Nhialic gam, acie gam ë thɛɛr. Raan cï Nhialic cuk gam ë jiëk, ka nyic Nhialic, acie gam ë kë yï raan dɛ̈ luɔ̈i yen abï tiam. Ŋiɛc jiɛɛm yïn ënë, yïn ca wo yïn cï piɔ̈u wel, alɔ yïn dur kë mïckëla duɔ̈r nyiëëi. Luɛl ëlë, na yen kë nyic ë, ke them ba lɔ̈ŋ yïn, cän lɔ̈ŋ dït abï looi. Ku kë nyic ë, cuk them ba ya honest nɔŋ Nhialic adil. Ku läŋë, na yï gam kënë looi raan ke Nhialic ë cak raan cï ku ciɛk, kïn abï dhul nɔm abï laar ënɔŋ en. Ku na ye ɣɛn, kë ken niɔp ka ca gam abac, cie kë cï looi yïn. Lanu kë ɣɛn ë luel ke niɔp ka ca gam abac, yïn muthul mïth ku manë. Acie dhil lɛ̈k yïn ya ka ka mïthku yï ke lɔ wulä. Yeŋö yïn en nyic raan de ke mïthku? Ai kaku. Ku yï kuc, raan de ke yïn bï dhiɔp nhiaar, ku acïn monydït lɔ tɔ, dhiɔp pan tiŋ raan dɛ̈. Ma ee kë mufrud ba nyic tök kënë. Yeŋö pɛɛr ë jam piɛth nɛ? Ku lɔn cïn, man biaar lɔ riir riir abï duɔ̈r aa ɣoi, ɣoi, ɣoi yïnë. Go Mamer kuc bɛ̈n pan jɔk, ku bï ku yök röt thii ke riir pan jɔk, yï Mariaar, yï Awanda, yï Kur Madït. Go lueel yen, ye pan yen ë dun aa cï gäk nɔm bï kur thïn. Go kɔc ɣöök arëët, kɔn cï gɔl ɣöök abï lɔ gɔl ë thiik. Ku dɔ̈ŋ naai. Go jɔŋ pɛɛr yɔ̈ɔ̈k ë jɔk, go lueel, guɔ lɛl cï dik bï naai mïth ku jäl amuk. Go jɔk gɔ̈ɔ̈r man, ku jɔk ë bï lɔ ka jäl jam kën yen, ku yök ɛn dut guɔ lɛl. Go lɔ yï luel ba a cou, wala ka cie cou yï lɛ̈k kë bï looi. Aɣɔn kë caal ku luɛl ayïn, na bɛ̈i tiŋdu miäk ke ɛn, ɛn bï woŋ ke yök. Go lɔ ka piɛth. Ɣɔn cïn tiŋde bï bɛ̈i, ë bï ya promise. Ɛn cï woŋde bï yök ɛn, ku jɔŋdɛn ë woŋde bï yök. Kë yuku kɔɔr, ë bï paan bï a naai, ë bï tɔ̈ ya. Ë cie lɛ̈t ë ye wɔ ye läät. Kë ɛn jam luɛl ke cï jɔŋ nyai lueel, panduɔ̈n ë riir thïn, akɔ̈l ënɔŋ mïth, anadë, ku bɛ̈i tiŋdu yïn, ka kɔ̈l aŋäär thïn, ku nhial abɔ̈. Can raan cɔl nhial wärkë ë cï tɔ̈ kënë week. Ku nɔŋ na tɔ̈ ba yen, ku kɔc thɛɛr nyic nhial aa cɔl nyic kë raan dɛ̈ nhial ë mathɔn. Na bɔ̈ köl ku bɔ̈ nhial, ku jɔl aŋɛn thii bɛ̈n. Ku raan ŋɛc cɔl Makuei, yen ke raan adɛ̈ yen ke dil këde nɔm, anyic Makuei apiɛth ku lɔn thiŋde. Cï col ŋö bï looi, col ye wɔ nïm diaŋ, yïn Makuei. Anyic apiɛthde. Ë yɛn jam alɛ, yïn ka bï kan lony dhöl. Wɔ jam wulë ke wɔ ke kɔɔr tiŋdu. Ba naŋ tiŋdu, ku ba naŋ pandu. Acan man yen ke wär ye lɔ ŋïn ke kë cï daa panduɔ̈n, ku käŋ kedhie aca kek tïŋ. Ku kën kënë ë nɔm yiic, man ë jamdiɛn panduɔ̈n ë thök. Ënɔŋ we diäär kɔ̈k Lual, ku we diäär ka Ateet, ku we diäär ke Bor tɔ̈ ënë. Kë luɛɛl ë kë, ayɛn Deŋ Arɔu kek cä piŋ, ë pande cieŋ, ku ka nɔŋ kë yen wɛ̈ɛ̈r nyɔ̈ɔ̈k, aye lueel ëlë, can aba lueel man we diäär thii tɔ̈ woi tɛ̈n piɛŋ ɛn apiɛth. Aba lueel walë, ë cieŋ baai paan cï riääk ënɔ, ë cieŋ baai paan piɛth, ë lueth kënë. Riääk ë gɔl rɔt tɔŋ Anyidi, go kɔ̈k Lual nɔ̈k ke ŋuan, go lɔ bɔ̈ cï cuet. Ee riääk kënë, ë jäl ë cök bï kuany, yɔt kɔc wei, go ya riääk. Ee cök jäl bï kuany abï 91 bɛ̈n, abï run cɔl run yaŋ apar abï bɛ̈n, ee riääk. Anɔŋ kɔc cï ke jɔɔr, ë jäl bï bɛ̈n abï 91 bɛ̈n. We diäär ke we dhil ë naŋ diäär ke 91, diäär ke cï dhiëëth ë thaŋ. Ë bï ya riääk. Ku jɔl bɛ̈n ke cath agut ke wäär bä ke jäl ŋïn 2013. Acie yen Deŋ Döl kek bäkï, ku cieŋ en ke pande ë cieŋ nhial cä piŋ. Apiɛth arëët, ba ya ye cieŋ, ku ba ye cieŋ tik, wɛ̈t në luel kuɔ̈r wël acie tëde. Pan ya ba ye pan nɔŋ ë tik. So, aluɛl alë, we cï, kë cï we liääm nïïm ë tök rïïr, ku yen ka cɔl luel ë wɛ̈ɛ̈rë. Wäär cieŋ ya yɛn Deŋ Döl kenë märkuɔ cieŋ ke bɛ̈ɛ̈iken, ake na nɔŋ kë ca man arëët, cï moc luɔ̈i yïn. Yïn ë lɔ nɔŋ wën paandu. Aba lueel ëmënë, we cie yöök, we wɛ̈ɛ̈t bɛ̈ɛ̈ikuɔ. Wo na cie wɔk yöök, ke kɔc kek kɔc baai aa yöök. Raan tök aa yïn wä peer akeer, yen ke Buluŋ kɔ̈k Malɔu. Yen aye yöök, cïn ë col baai. Raan dɛ̈ kë aa yïn Makuën Mayɔm, ë Buluŋ kɔc nyan kuc kenë kɔc ɣöök ku kɔc kadhïïu, aye yöök ë col baai. Raan tök ë Deŋ Ayuën, Ee buluŋ kɔ̈k akɔ̈l, aye yök ë tɔ̈ baar. Raan tök aa wïïr riɛm gak, ee buluŋ kɔ̈k gak kenë kɔ̈k deŋ nhial ku kɔ̈k aja, aye yök. Raan tök ë mayɔm ë röör yuöör, ee buluŋ kɔ̈k ayuɛ̈n ke ye arɛ̈r, aye yök. Na cä wɛ̈t bɛ kuɔn yök ku nɔŋ kë cï liɛm nɔm, ke kɔ̈k aye kek yök, ku jɔl a kɔc dït nɔŋ baai. Yen ka yen cieŋ cä yɛn Deŋ Duël ënɔɔnë, lɔ thou wei nɔŋ run ke 10 bɛ̈r, ke yïn yen ë guëër alë, ku jɔl yic thiɛɛrdu lueel. Thiëëc Nhialic pïïr, ee wɛ̈tduɔ̈n kënë wek diäär. Wël cɔl an jam arëët, wël kaar bä ke lueel kek, ku acie wël kɔ̈k Majaŋ Akeer. Number one, yïn bɛ̈ny Mabiöör. Kë bï tuɔ̈l acie nyic. Kawaja. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Baai, acïn kë bï tuɔl acï nyic. Ku Kawaja. Edik, Edik, it's okay, it's okay, yeah. Kawaja, yen ye piny nɔm cääm, wäär UN bɛ̈i, raan ŋa rëër në America. America yen ke percentage dï lɔ wei, yen ke ye gam në ka yen ke kɔc bï kony në piny nɔm. Tɔŋ ajuëc, tɔŋ atɔ̈u kam yï paan cɔl Ukraine, kamden kenë Russia, akɔ̈k ɣer. Tɔŋ atɔ̈u kam yï Israel kenë Palestine, ai kɔ̈k ɣer, kenë Arab, ku kɔ̈k kek ai wëu bɛ̈i. Tɔŋ kuɔn cak röt jäl bɛ looi ënë in Africa, atɔŋ ke kɔc col. Ku ka nyac cä kut wek wäär kɔc wäär mac ɣɔ̈k. Ëna cï wäl ɣɔ̈k bɛ̈n ke koor, ke yï dan ë Lugwäri kenë dan ë Nuɛɛr apɛlke, ku kɔn dan ɣɔ̈k guɔŋ lɔɔi kɔn wum, na lɔ wäl daal, ke dan cï bï jäl taar. Wek ka dɛ we Lugwäri në piny nɔm, wek kɔc kɔ̈k, can wek cïn wok. Bɛ̈ny America, ee mäl ye bɛ̈n, wëu ke ye bɛ̈n acï ke wok gapu. Man acïn kɔc be luui man manazamati. Yen na jɔl kɔc ke piɔ̈u thɔ̈ɔ̈ŋ ke kɔc bï lɔ nɔ, ke an bɛ̈ny Mabiöör cɔɔl, anhiaar bï kɔc puk. Wor ke yï lany situation bï bɛ̈n al. Tuɔ̈k piŋ apiɛth kënë, akɔɔr bï kɔc pur. Ku thaap Bor ke kë cï bɛ̈n. Wëër thii, Bor ë na lɔ ɣoi miäk, ke yïn cie cam rapde, ka bä ɣaac wei, ku bä ke jäl a cam, cam yï ɣoi ke Medit. Ku bï kɔc pur ke number one. Ee kënë yïn bɛ̈ny Mabiöör, anhiaar bä lɛ̈k kɔ̈k ë lual, ku bï raan rɛɛc cen, ku jäl a puɔl. Wɛ̈rë, ee wɛ̈r thiekic, ku anhiaar bä lɛ̈k wek man kööl. Kënë masulia ë tök. Kë rou, yïn Koor Majök, anɔŋ Akeer lok Marial atɔ̈. Anɔŋ Akeer atɔ̈ ënë. Kë lɛ̈k wek kë, wek aa musulin röt thii. Man ye wek musulin röt thii, mïth aa yɔ̈ŋ, mïth aa lɔ kuruuc. Ku karɛc yï mïth cï lɔ kuruuc kek bɛ̈i kek. Kek aa na kɔc, ku na acï raan nɔ̈k, ke ka röt leek ku luelkë röt kuɛɛtken, akɔc yiën kou, cï ke raan nɔ̈k. Kek ya, aye kek nɔ̈k, ku na cï kek nɔ̈k, ke piɔ̈n raan ë raan, ee raan thɛl ë tɔŋ yic. Ku leer abï lɔ nɔ̈k ënë yïn cie kuru. Yen ya, ai käŋ lɔ looi, ka yen ke kuum, ku lueel ɛn mɛnh raan ë cɔl ŋadï. Leer abï lɔ dhuk pandu, bï ku jɔr kë cï looi. Aba döŋ alac, ë ye wöŋ ë pïïr we, ë ka jɔr anän ku yïn kë looi yen. Kë luɛɛl ke, akaar yïn Koor Majök, when your leadership, ku jɔl a anɔŋ Akeer, kën his leadership. Kɔ̈k Lual acie tï rueny thɛɛr, aliu kënë. Kɔc Lual acie tïï kärac thɛɛr, aliu kënë. Ke mïthkuɔn kɔɔr bï wɔɔk cä tiëëi në ka ke cie kakuɔkë, anhiaar bï lööm ke masulia. Nyuɔ̈ckë piny, ku luɔpë keek, acän abï röt lueel. Kɔc ke ke räk ëtök atɔ̈. Abï raan aa lueel ku lueel ŋadï, ee nïïm wei, ku ke cath kenë kɔc cï riŋ ŋadï, gärkë rin ë raan. Ku na cä gɔ̈ɔ̈r rin, cä kek yök, ke bɛ̈ɛ̈ikë kek nɔŋ Mabiöör. Ku na cï ke bɛ̈ɛ̈i nɔŋ yïn, yïn Mabiöör, ke yïn cɔl wɔ kɔc Lual. Na ye wën dun kuc, ka bï lɛ̈k ken ye dun kuc mɛnhdu ke looi adë. Acie kë kɔɔr aluɔu, ku acie kë kɔɔr bï kɔc riɔ̈ɔ̈c mɛnh ŋadï, acän mɛnh ya kuru, lëu bï wun thɛl aliɛk. Ku bï mïth kɔc Lual bï kek dhil nyaai kuruuc. Kën kënë acïn raan pïïr yen, bä akuma bɛ̈n ë cän, cän akuma atɔ̈, ku akuma manë, ɣän kur kekë nïïm thïn manë kɔc aa lɔ ka jam ëlë, ke bï daai looi manë bï kɔc daai jäl, acän kuru atɔ̈. Ye raan dɛ̈ kë riɔ̈ɔ̈c kuru kënë ya. So yen akɔɔr ba mïthkuɔn ë kuɔc cath ba kek identify, ku bï kek cɔɔl, ku bï kɔc jam kenë keek, ku bï wun yen aa lueel na cie nuan, ke ka thön kɔc Lual, ku ka bï kɔc Lual ca la, can Mabiöör ke yen ala athiir week. Anɔŋ kë tɔ̈ thïn. Ke yen ala ma athiir, acia bac. Mɛnhë abï mai, ku ka bï gɔ̈ɔ̈r, na nɔŋ kë lɔ yen yök, le akuma ye puɔ̈l, ke ka cie raan kɔc Lual. An cï dhamandï lɔ wɔ jɔ̈ɔ̈r, ku ke ca lueel, ee ca lueel nɛ̈k luɔi, an cï bï jam arëtic, ku ke wëlkë anhiaar ba kek piŋ ke wei kɔckuɔ, ku ba kek piŋ ke wei baai. Ana naŋ kë riɛl cït kë ca lueel, ke ka luɔi ke waya. Acän ala miäk baai aa mïth. Ku na ye mïth, ke tul ke loi röt, lon loi ke röt, ke ka cï piɛth. De rou, jɔŋ ye wɔ röt gɛi, ee Yecu Kërtho yen mɛi Deŋ Akeer kenë kɔc tɔ̈ kenë yen. Wɔ ke nɔŋ Bänydeŋ, ku acuk cuɔny. Wɔ ke nɔŋ Malɔu, ku acuk cuɔny. Wɔ ke nɔŋ jathii ke tɔ̈ wal ke kɔc, ku ka ke cuɔny. Cïn raan kɔc Lual nɔŋ jɔŋden dɛ̈. Na nɔŋ jɔŋ kɔɔr mɛnhdu, cï kë ya piŋ ë kɔc aa këëtë, raan acie raan da kënë. Akör kɔc jɔŋ kën ku mar. Ë dɛ bï mar käŋ ë kënë, na nɔŋ raan jam le kït, ke kë ye ket wɔ wäär thɛɛr tɔ̈ yï Macol Malual, ku ke kɔc dïït kuɔn kë, ku alɔ ke tɔ̈ kenë wɔɔk ëmanë. Wɔ cie riɔ̈ɔ̈c raan. Ë raan ë kït ka cie raan dɛn kɔc Lual de, ye ben ŋeeny ben lɔ nɔ raanë. Bɛ̈ɛ̈r abɔ̈ ke nɛ̈k kɔc Lual thɛɛr, kɔc ke gɔl en näk aa yï Maren Yuɔɔt, ku jɔl bɛ̈n ke näk ku ya. Wɔ cie riɔ̈ɔ̈c yen, ye ŋa kë jäl kor bï la kït can bï anäk bɛ̈ɛ̈r? Raan abï jɔŋ kën ku mar. Cie yiic kënë. Man na nɔŋ raan kɔc Lual, ë piɔ̈u lɔ wɛl wɛl wël thii, ke ka lëi yen ëlë, acie yen kë kɔɔrku kënë. Kë kɔɔrku ë buk pur. Ku na bɔ̈ bɛ̈ɛ̈r ke ke raan, na thou raan ca yɛn Deŋ Döl kë thou ë bɛ̈ɛ̈r ënë ken. Anäk bɛ̈ɛ̈r yïn ke kööldu ke cï tim, acie agut kɔc ŋadë yïk cut tɔ̈ nana. Kɔc wäär ke Rumbek tɔ̈ kɔ̈u. Thaa ë bï thök. So, ɛn cï dhamandï lɔ wɔ jɔ̈ɔ̈r, wek kɔc cï kɔc Lual thiëëk kï cï guëër, paan Majaŋ Akeer, we ca kek leec, ku we nɛ̈ɛ̈r cieŋ kënë, mïth Majaŋ Akeer, aa kɔc piɛth, wɔ cï yɛn Deŋ Döl ke nyiɛɛi kɔ̈ɔ̈c, wɔ kɔ̈ɔ̈c adheŋ, wɔ kɔ̈ɔ̈c kɔc piɛth. Anhiaar ba wël cït kakë, ba kek aa lueel yen ke ba cɔl atueŋ. Man na nɔŋ fursa ben jam, ke we bäkë ku duɔ̈kkë kɔn diɛɛr lɛ̈k raan kë ye wuɔ̈ɔ̈c ë can yen ka yen lɔ tueŋ, ku yïn Akɔl panduɔn ke kënë. Thank you very much. Yen Bible. Cä Nhialic yic. Amin. Yïn raan Nhialic yïn ka ŋaar. Akutnhom Madiŋ ënë bɛ̈n ke yïn raan Nhialic, ku yïn ke raan. Ku man cïn yï yen Nhialic, ye käŋ jal luɛɛl tɛ̈. Jɔl muɔ̈ɔ̈th en akutnhom. Yïn thiëëc, ee yïn ka akuma da man cï man bï yïn thany, Lakin akumada kënë, wɔ kɔc Bor, ala ke thany apiɛth ka cä ke piŋ, ala ke loi keek. Oh, anyiɛɛi kën. Ajat kuc adï. Ye wään ë kuc. Awäär anɔŋ këdiɛ̈n ka nɔŋ ëmën anyiɛɛi yen aye ke yï wël. Yïn jɔn du duɔ̈n akutnhomdu. Yïn ca muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Yïn jɔn wä pe Philip. Ayo, na cä na akutnhomdu liu, ke yïn ka akuma dɛn ŋääc. Manë kɔckun ka bä muɔ̈th. Wek kamaan ke Majak Akeer, wek cä ke muɔ̈th. Raan nyiɛɛi we yï tɛ̈n Ayuɛn Ayuak ke raandiɛ̈n Moro. Man wël cä ke lueel tënë, acï thou ke lueel wëlkë. Ku wëlkë ala yum apiɛth alan töŋ. Nya ku cie thiaak, ku kuc paan de la cieŋ ë mïthke, ke wël aa ye lueel aya. Tɔ̈ ya, yïn baai, yïn ë paan Bor, yïn ë paan Bor. Ayï raan kuc cï ɛn ë cɔl Abiöör Acäŋ Kuc, ë man can dhiap bän cï nɔm weer. Aba la lueel wulë, ke yïn cie raan kɔ̈k Lual. Yöŋ en ë piɔ̈u ke cï dhiɔp ëmën. Kɔc Lual aa nyuc piny, ku luel ake ŋadï, yen ka bï baai mum. Aye ka peny yen ke run cï ca yök nɔm. Man aa lɛc ɛn kɔc Lual kënë. Aa nyuc käŋ agut thaada. Agut bï be akɔ̈u nhial. Luel aka bï tɛɛr, ke wɛ̈ɛ̈rdiɛ̈ bï bɛ̈n, cie wɛ̈ɛ̈r raan cï kuum, ka bï wɛ̈ɛ̈r ye tör cï bï meth abï lueel. Alɛ̈, alɛ̈, paan Majak, Majak tɔ̈ piny, kënë tiŋden, ë ma amɛ̈th cä rëët ɛn Mabiöör ŋiɛ̈nkë. Kë rɔn aa yɛn, nyan ye looi aröör, ayï Majak adï. Ayï kuc jɔl miɔɔr col, wɔ ke dek aröör luaak tɛ̈ɛ̈n wën yen ku Malueel ku kɔ̈kken kɔ̈k cï ke cɔɔl. Awɔ ke ka luaŋ Majak. Ai mɛ̈ɛ̈th cä gut man cï ke liu, ku maath, ee kë raan cäm kuc, kënë Majak. Aluɛɛl ë, yïn Akɔl Majak acïn këdiɛ̈n lɛ̈k kï. Cïn kërɛɛc ya nyïït ë paan ë Majak. Ku na nɔŋ kë cï tuöl, ku cakë moony cï man ë nhiam, amoony nhiam ya. Ku yɔŋ en ë moony kënë, yïn raan ye moony cï cieŋ kɔ̈r. Acan kamaan kënë, aca ke leec we wɛ̈t ke ku raan de cieŋ nïm. Aluɛɛl ë, ee wɛ̈t kɔ̈k Akɔl kënë. Wïn Akɔl Majak, alueel raan, raan ë cï dhil mïth ke thiëër raan dɔ̈ɔ̈n. Go mïthke röt aa puɔ̈k. Go lɔ ku yöök wëndït, lɔ ŋɛk wände yeu le yeu, ku le dhoŋ kɔ̈u, dhoŋ kɔ̈u, dhoŋ ŋa këde, adhoŋ kɔ̈u, go lueel ë, la, yem ŋa këde, ku yem ŋa këde, ku bɛ̈ɛ̈ikë, ku bï ku jiɛl lueel, jëlkë duut ke thiëër, na wät ke thiëër, yekë bɛ dhil ë runu. Go lueel, yïn wëndït dhoŋkë, go wëndït themkë, go ke thueet. Go ke thueet abï la gup. Go lueel ë, cakë thueet? Oo, määrkë bä ciɛ̈t ë wɛ̈ikë, acan ŋö wɛ̈ɛ̈tduön abï rɔt aa lëu cï man cï wai thueet yak mat. Man yïn Akɔl Majak lɛ̈k kïkë. Man kɔ̈k Akɔl, ee yïn ke muk thur yen yïn ka bï kɔc cɔɔl, yïn ka bï lɛ̈k këdun ye wuɔ̈c. Ku na ye raan pei cɔl kɔc, ke rɔt kuöc bï looi. Man yïn ka cɔl kɔc na nɔŋ kë tɔ̈, yen yïn luɔ̈p. Ke ka ba jäl yïn bï kɔc Akɔl cɔɔl, ku jäl Akɔl Macol bï ku jiël lueel ë, bäkëda, yen anɔŋ aluɔu, yïn Akɔl yen ka bï jäl aa wɛ̈ɛ̈tdu kënë. Bï jäl aa wɛ̈ɛ̈tdu, ku Akɔl Majak ka cɔl kɔc, yen ka ye luɔ̈p. ke wëndït ka ye luɔ̈ɔ̈k. Atɔ̈ ya, ee këdiɛ̈n paan Majak kënë acïn kë luɛɛl. Kë kaar ba lueel kë, ë köölë, në Majak Akeer rɔt, alec Majak ëmën. Ɣɛn ë cï lɔ thööc ku jäl ëbɛ̈n ënɔŋ anäny cä lɔ, këde kɔc nyankɛ̈i, nyankɛ̈i cï nyin jäl. Gɔl abɛ̈i matɔr ba lɔ̈ŋ dhëër cï ëmën. Majak acuk bï lɔ, nyïïr aa ke bï thiaak, nyïïr ka kɔ̈l Majak. Man ë ɣɔ̈k ken ɣɔn acï ke cool. An thiɛlë, aa yɛn man, ënɔɔnë ke bɛ̈t yïn ayɛn, an jam wɔ yï, wɔ nɔŋ jam. Yeŋö na ye Majak, ke cut, ku na yïn ku jël ënɔɔnë ke bär, yïn cie cut, ee juɔ̈r ŋö? Yï juɔ̈r ŋö yɛn? Na nɔŋ raan rïïr baai nɔm ëtɛ̈ɛ̈n, ke yïn cɔl diäär mocku, ku cɔl wɛ̈t baai ku, ku lueel ë, kënë yen ka rïïr baai nɔm. Ba dɔ̈ɔ̈r piny ëtɛ̈ɛ̈n, ku bɛ̈ɛ̈i nhial, ku bï yen wɔ, ku bï baai bï lɔ tueŋ. Yïn ayɛn, käŋ aa ye cool, ë mïth cï döŋ piny dɛ, an, aŋic nyïïr, ku duɔɔr atɔ̈, bï baai lɔ tueŋ, de cï ke thïk, ku cï nyïïr thiaak. Ë lon duk, ë lon aba jäl tiɛɛt yic cïn ɛn ë Mabiöör acïn kuc cï man. Lon Majak acï looi, ku yïn Majak, na agut ayɛn ya de ku nɔŋ de le gɔl cïn në kënë piŋ, ke le ku na wɛɛr wäär. Ku na wɛɛr wäär ayɛn cuɔl. Abï ŋeeny, abï cut. Ku na nɛ̈ɛ̈u ke në ca kaŋ lueel ënë, ku acïn ŋic lɔ bï awal. Wɛ̈t kɔ̈k bɔ̈ ye ɣɔ̈k thok ë ya cuëër, ku cïn biɔl bï cuëër wɛ̈t kɔ̈k. Wɛ̈t kɔ̈k cïn biɔl bï cuëër ëyɛn. Majak cïn biɔl bï cuëër. Yïn akɔ̈l nhial tɔ̈ piny, cïn biɔl bï ke cuëër ënɔŋ akɔ̈l, acïn këdiɛ̈ ɣɔn kɔ̈k ë lual. Ee ŋö yï piny adïc aya? Ku nyïïr atɔ̈, bï kɔc lɔ dïït yiic dï, ku ba ye lɔ tueŋ acïn cï thiaak. Ee wɛ̈t diɛ̈ kën ɣɔn wek kɔc tɔ̈ piny, ë wëër tɔ̈ ya. Yïn Makuën Majak, jɔp luɔi, ë kë lɔn kɔc aa ke ɣööc aa nyiɛɛn, aa kë lɔn yï jöŋ koor bɛ̈i. Go bɛ̈n bɛ̈n ku ɣɔɔc keek, rin ku man aa lɔ Bor, ku rin kë juöör kɔc ëbɛ̈n acie bɛ̈ric, ë juöör kɔc yï cuar nhial amanë, an jam alë, jɔp luɔi, ë lon, jɔp paan Majak tï. Lun jɔ pïk ë Bor, acä ya, alë, ë kɔc ya, yïn col. Na nɔŋ kë cï döŋ piɔ̈u, ke tik aye bɛ̈i, ku bï kuai. Bï kuai bï a tïŋ yic ë col Majak, ë nyic man acïn kë cï döŋ piɔ̈u. Yïn tɔ̈ cï mandu. Aluɛl alë, man cï abun bɛ̈n, kɔc Lual aa bɛ̈n. Wɛ̈t kuai, na ye man ë raan ë looi kënë, wɛ̈t kuai, yïn abun, ee man ë raan ë looi kënë, baai tënë këdäŋ. Ë bï raan bï naŋ tik. Yïn akɔ̈l Majak, wɛ̈t kuany nya wek gäk kënëdï. Tïŋë, aca yïn akɔ̈l tɔ̈ min nhiaar man tɔ̈ min bäk ŋin nyan ŋadï kën. Aca nyïïr aa kɔc aa rɛɛc, aluɛlë, ku nɔŋ kë cien thïn, man yïn akɔ̈l, ye ber apiɛth kënë. Yïn akɔ̈l Majak, ye ber apiɛth kënë. Ku yïn Makuëi luɔi kë wën nhial, luɔi kë piɛŋ kë wɛ̈ɛ̈r luel tënë. Atɔ̈ ya, man yïn col, ë kënë ye la yïn ŋöt nɔŋ röör dïïr ba ŋör. He, he. Röör dïïr ba ŋör. Ye yïn a. Kɔc Majak, ë lënë, ku ë piɔ̈n ye Mabiöör, bï tɔ̈ ke yï. Wɛn, Ë thiëŋ ku bï ë miäät, aca tuɔɔc yïk anu miäät riëëu. Ë piëër ɛn ku ca tuɔɔc yök, anu miäät riëëu. Na ba la ŋɛn jɔu dɛ, bï kɔk lual aŋɛn jɔu ba naŋ mïth, ɣok ka bï rɔt jäl ayök tueŋ tënë. Ɣok ka bï rɔt jäl ayök, wek wɛ̈t kek raan tïŋ, ee yɔ̈ɔ̈n ë cï baai dɔm nyin, man jɔ col tiɛɛn bɔ̈ ŋoot. Ë kakë yuk wɛ̈n, ka yen ke reminder. Anɔŋ raan de cï ŋɛn lueel de wok ku lueel, yɔŋ ee raan kɔ̈k lual tääu yï wɛ̈n thok. Wak cïn tëdɛn ye wɔ wä nïïm liɛny, akun acuk yï la yï wɛ̈n, wɔ be la maan. Ee, ala Nhialic tuɔl nhial, Nhialic lual anyuɔ̈c. Panë, ka bï dïïr. Ka bï dïïr, ala ka bï raan lueel ke lueel, bï rɔt cïm kuc tade. Eh? Ku man lueel yen aya, nɔŋ paandï ka cïn, ka cïn ë wën dït. Okay, nɔŋ paandï ka cïn ë wën dït. Oh, ya bï cɔɔl. Au, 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 wɛ̈tde bï kɔc tɛ̈n yïn bɛ̈ny. Wek ke, ë kën na ka bï ka looi wek ka bï. Wek ca lueel alɛ, amat ku mat wä bɛ̈ny. Cï lïŋ tɔ̈ thööc. Acuk gam bï looi. Thï. Acuk gam na nɔŋ raan rëër cen. Ke nyɔk ke cïn nhial wok ka lɔ. Na piɛth, ke bï kɔc luui agut diäär. Agut we we diäär. Kɔc abï luui kedhie. Wɛ̈tdiɛ̈ bï jak kɔc tɛ̈ɛ̈n. Chief Deŋ Akeer, ca muɔ̈ɔ̈th arëët, në kɔcken cath kenë yen, kɔc ke Lual cï bɛ̈n, paan Ater cï bɛ̈n, but paandɛ de Jur Koc cï bɛ̈n, paandɛ de Bor County cï bɛ̈n tënë, ku kɔc ke paan Bor kedhie, yɔ̈k thok Bor tɛ̈ɛ̈n bï lɛ̈kdu, kɔc ke paan Jɔŋlei, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th. Ë miɛt piɔ̈ndït arëët, nɔŋ raan cï tɛ̈ɛ̈n bï bɛ̈n, bï kɔc në wenïïm në ëköölë, ke wek kɔc paan Makuac, ke kë paan Makuac en looi. Yen ke kë tueŋ de paan Makuac, can bɛ̈n thïn kënë. Mɛn gɔl ɛn wäär bï pɛɛi nïn ŋuan pɛɛi diäk. So, ëlë ba lueel ɛn mit guɔ̈u, acan ba jam në ëköölë, ke ye raan dït dɛn cï riääk në nïn wäär, yen jiɛɛm wɔk thïn, ke cie raan riir ë jäl, ke cïn, ke kë rɔt kɔc tɔ̈ ke ye miɛt piɔ̈u. Mamada, të yen ɛn, ë ke londe looi cï kɔn nhiac ë jam ka, londe thöl, ë paande kɔ̈ɔ̈c, paande nɔŋ yic kɔc riɛr, atɔ̈ wala në köl tɔ̈ thïn, kɔc ke dït ke kenë yen, nyïïr akëc ke. Ku aya woi, ë paan acïn, acie paan nɔŋ të ɣɔ̈ɔ̈r. Të jäl ɣɔ̈ɔ̈r ë tër wël nhiac cï wek ke jam thïn, ku acan bï jam thïn, can wai kaman röt. Ɛn jam, a raan jam wenïïm ɛn cɔl Jacob Cäŋ Piɔ̈u, a raan Ateet, a raan kɔc Alɛi. Na Alɛi yic a raan kɔc Keer, ɣɛn ke tëdiɛ̈. Aruai ɣɔn kɔc Lual, an mony nyanden, an mony Yär Mac Mabiöör Mayɔm. So woi kaman röt ku woi Ateet röt. Ka kënë ë miɛt piɔ̈u. Yïn Uncle Akɔl, kë ca looi ëkööl cïn kɔc man nïïm, kɔc ke paan Makuac ë, acie kë ca rɛt. Raan dɛ kuc yïn, raan dɛ kuc mïth akeku, acï ke ŋiɛc. Ku raan kuc mamadu, ë thura mamadu ɛn, ë cï tïŋ. Në piny nɔm, ke kööl ë dhïndu, ku jɔl aa kööl thondu ke ka yen ke yï nyic, ku jɔl aa bɛ̈nydïtdun cï lɔ thïn, yen ke kërë diäk. Cïn tëdɛ. Agut mɛnhda dhadu acie nyic thïn de yic, lakin aye la nyic në thonde yic nhiaar, cïn a raandït. Ku jɔl aa ka juëc ken bï ke looi, ben ke yï a bɛ̈ny. Pa ë yic thiɛɛc ca wɔ cɔɔl në ëköölë ku cuk bɛ̈n. Ɛn ë ca dɔc bɛ̈n wën, can waragaŋdiɛ̈ cï mïth ake cï lɛ̈k awär aköl, ë cï col lɛ̈k ɛn kën aŋeth, luel ayï cuk cɔɔl. Ke ɛn cï käŋ looi ke rou në ëköölë paan Makuac, wujud akuma de national government. Akuma national government acï bɛ̈n, ku pïïr ke ke rou, ku jɔl a governor da. So, ake bɔ̈ ku cït ke wathou wan lɛ̈u diɛɛr. So, kë wäär yuk lueel amïn abï looi, ë lɔ ke göl, akuma lɔ ke tuc kɔcken bï tïŋ, të ye cɔl mïn abï looi. Pa lë ba lueel ke yic thiɛɛt wën kënë wei kɔ̈u Makuac, bï rɔt looi. Ku nyiɛɛi aca gam, bï rɔt looi. Na nɔŋ kë rɔt duɔ looi kë la ger ger ëtï ku man cï wei gam, ku cakë tääu lɔ̈ŋ ë ca bɛ̈c ke bï rɔt dhil lëu. Can nɔŋ kɔc dur looi ke dur yith thiɛɛt thïn tëtï, ye wan thï cök. Nyiɛɛi aba lëu. Can piny ë këduɔ̈n. Agut kɔc rɛ̈ɛ̈r wathou ëtï kɔc juëc keek aa kɔc kuɔn. Cïn kë na de ke yï ke kë piɛth bï bɛ̈n paan Makuac, bï bɛ̈n paan Bor, bïk rɛɛc. Pa bɛ̈ny commissioner duɔ̈n ë dï cï tɔ̈ kën wɔɔk tënë can ë ca cɔɔl yadä, ke mɛn Juɔ̈r Koc, ku ye mɛn muk Bor County, ku ye mɛn Ater yadä. Dï cï tɔ̈ kën week, lakin ë dhiac ke cath yadä. Mission diäk, mission rou nhial alueel, wɔ cï këdït awai cul aliu thok ëtï, ku ye lueel ye kër Makuac. Aya gam ë kër Makuac, lakin ë la nɛɛr tëdɛ. Yani woi ke dur thiɛɛm maath. Wɔ cïn ke cooperative kër kɔ̈k ë puɔɔr ë looi ëtï, Ministry of Agriculture lɔ̈ɔ̈m. So yen ke jɔt kɔ̈k ke Juba röt, can bï lieu thok. Ku të cï gäär thok wën, ya woi, ë gɔ̈r akun be buma. Yen ë looi ya, ë ben ë dam cök piny nɛn adë ke kërë paan Makuac. Ku cï thöl jai. Ë la looi wadhara, ku wadhara tɔ̈ tɛ̈t masulia state. Go jäl agɔ̈r kɔn be buma Makuac payam. Pa yen ayuk luel ke këda. Can aben kɔc aa piööc, kɔc bï ya pur. Na yï raan cï piëëi, nɔŋ piëëi thiindun la nyɔl nyɔl. Agut kɛn piëëi ke yïn la piŋ, yï kɔc pur dë. Piny nɔm acïn thook juëc, cï man yï China aa lui ka döi ken thook ken. So na tɔ̈, ku kɛn ca piëëi, ku luel aŋɛ̈ɛ̈r dït ë kuany bï la piööc në puɔɔr, ke them ka ya lɔ, le ni kuany mia. Yïn bï kɔc kɔ̈k aba ke bɛ piɔ̈ɔ̈c agut mïth ke paandu, ye tim ye cuɔm ade baai, agut apiɛth abï kɔc kony. So kënë ë töŋ rou ka cuk ke looi nhial. Ɣɔn commissioner da, ku governor da, ku jɔl a kaman kuɔn ke cï bɛ̈n, cuk la lieu thoŋ kënë, ë kërë paan Makuac. Kërë diäk en kek jɔl commissioner liu kënë wek mɛn, kek a lɔ paan Baidït, a lɔ Mathiaŋ, Mathiaŋ Buma. A kɔc agriculture, bɛ̈ny agriculture në cï bɛ̈n Juba cï la nyuɔ̈th dum piɛth cï ke looi në Mathiaŋ. Atɔ̈ dom Kuɔl Manyaŋ thïn ku jɔ kɔc juëc kɔ̈k. Fa këtï, abï wɔ wɛ̈i wadhia, man cïn wan ma dhut cïn lueel, abï wɔ wɛ̈i wadhia ladhim, buk dhil puɔ̈u. Can miëth yen ke ya raan. Miëth yen ka ye raan nyiɛɛi tak apiɛth, ye raan cam apiɛth, ke raan ë nyiɛɛi tak apiɛth. Ba piŋ apiɛth, athɔ̈n raan cï cɔk, ke ŋadï duɔɔc cï lɔ, ke këdun, thöndun, acï ɣet të nɔŋ raan ë thɔn. Ku na thɔn raan bec, ku apial nɔmde, ka nɔŋ ke piɛth ken ciɛmke, ka ler thöndu. So kɔɔr buk nyiɛɛi apiɛth, na de ke puɔɔr yen ka bï wɔ cɔi kɔc. So puɔɔr, në ye ciɛ̈r ke puɔl yï dut tënë luɛl, ee yic jek. Thaŋ bä reny wɔ cï rɛɛc, wɔ ca gɛi röt në kɔc kɔ̈k. Ë riääk yen ke nɔŋ këdït wäär ye wɔ rɔt gɛi arëët. So an jam ku luɛl, akin acï juɛ̈r week ë dutë, dhiac ke lɛ̈k week ke purku, lok bul apur. Lok bul apur. Ku na buk pur, yïn raan paan Makuac tɔ̈ tëmecë, piŋ ɛn apiɛth. Na buk la pur, Ke puɔ̈ɔ̈da abï rɔt looi ke wɔ lɔ baai. Na buk lɔ baai, ke cï dɛn Makuac, ayuk lueel ka buk looi, buk dhiɛl Makuac yic. Aluɛɛl na la cööt nhiaar, yïn raan mec, ku luɛɛl acït Makuac alony, ke them bä ɣɛn kony ë luɔnde. Them bä ke ɣɛn kony ë luɔnde. So kënë, yen ka bï wɔ cath a paanda. Wek kɔc Lual, ɣɛn ë lath arëët wek arëët. Ke ya lath wek arëët, wek ka paan Makuac, wën adumuɔ̈r wek ka baai muɔ̈th thar piny. Rëër, rëër wek kɔ̈k wek tïï, yen ke kɔc cä rëër nyïn manë, akɔ̈k paanda, kɔ̈k paanda, kɔ̈k alɛi, alɔ baai lir ka la por. Ë tɛ̈nduɔ̈n awë bɛ lir man abɛ lɔ we kɔ̈th. Na miäk aba bɛ lueel yeŋö na lɛi bï abuk akɔ̈th, we bɛ lɔ ke kɔ̈th. Kë nɔŋ dɛ cï bï rɔt paan Makuac, paan Ater, cï bɛ döŋ na kɔc kë lɔ baai. So ya lueel, tɛ̈nduɔ̈n cï en tɛ̈n, yic thiaar arëët nɔŋ ateek, ku yic thiaar nɔŋ kɔc ke juɔ̈r koc, anyiɛɛi nɔŋ ka juëc guɔm keek. Wek dhil tɛc ë thaak ë tɛm acan jur ë tɔ̈, acï mec kënë week ke bɛ̈n. Ku wek cï yen nyïn ë röt, ku aa luel dhiac we riët piɔ̈ɔ̈th, we cï ke thöl dööt. Yen ke cɔk de adäŋ, them ë baai lir ya wäär yak piŋ, kɛn ya akumaduɔ̈n lɛ̈k wek point blank, cuɔl lɛ̈k wek man piɔ̈ɔ̈c jam ɛn, abï rɔt dhiɛɛl. Kë bï rɔt dhiɛɛl acie muɔny raan. Ke rɔt dhiɛl kë, akuma ë lɔ wäär, ë lɔ dhöl Anyidi. Ë lɔ jam kën kɔc Anyidi, go kɔc Anyidi lueel tëda cuk puɔl. Na de ke ye week, wo ye paan juɔt, kɔc de we pen tëduɔ̈n, aa lueel agam kë tëduɔ̈n cak ke them. Ku cuɔr ke röt, we bï a cï wek apor pinyduɔ̈n adït. Na ye we bï teer wën akuma de, ka ba jäl tïŋ. Ku ɛn ya akumaduɔ̈n, aa luɛl acïn teer tɔ̈. Ë cär, aya bï lɔ looi thok ruɔ̈n baden. Ë cär cï tëëkä, abï ke jɔp piny baden. Thaŋ cï akuma luel ka jɔp ke yiic. Ku man thiɔ̈kë, wa cï akuma ke cɔɔl arou. Ku ayuk lueel ke wa ya akumaduɔ̈n, acïn kë piny. Man thiɔ̈kë, bɛ̈i ka akim, ku police, abï ke yuiir luɔi ëtï. Ë yïn nhial baai ke gɔl rɔt wek kɔckuɔ. Ku wek panda, wek ke gɛm baai ke kuɔc ke rɔt. Mɛn lueel wek ke state abï nyuc en, wek Anyidi wën Makuac. Maar ke nïïm wuɔ̈ɔ̈rkuɔn tɔ̈ ciëën tëthiɔ̈k. Bï ya baai, bï ya madina kënë. Wuɔ̈ɔ̈r mei kuc, kek aa ya ke ŋɔ̈ɔ̈th ke buk ke jäl acien. Ke wuɔ̈ɔ̈r tɔ̈ kɔ̈u tïdë, kek aa bï jäl a wuɔ̈ɔ̈rkuɔ. Ku wuɔ̈ɔ̈rkuɔn tɔ̈ baai thar tëthiɔ̈kdë, yak thɔ̈ɔ̈ŋ we piɔ̈ɔ̈th, kɔc pek thar Kenya, kɔc pek thar Uganda. Acï raan ke bɛ bɛ̈n miäk ku lueel an, la Makuac. Abɛ̈n ku nyiɛɛny rɔt piny, ku lueel an, kɔɔr piny. Yïn ka be ca nyuɔɔc alɔk acie akuma, aba miɔɔc piny rɔtdu. So kënë akaar ba cɔl wek në köölë, an, ade kënë aloi rɔt cï wɛ̈ɛ̈r koor, ku ka bï dïr, ku duɔ̈kkë ca dït, duɔ̈kkë ca lui wek ka ɣɔku. Can akuma, ai mïth ke diäär, diäär juëc. Yïn mɛn thiëŋ tök cï nɔm jäl tɛ̈ɛ̈m ëndë, aa wac nɔŋ yïn. Aa luel athamkë, ba piny ba gam, man cï wek piny duɔ̈n piny juëc, man population tɔ̈ kën wek ke wek kɔc Makuac, kɔc ka piny kɔ̈k rɛ̈ɛ̈r kën wek kek aa juëc. Piny duɔ̈n man ë nyuɔ̈i kɔc pei. Ku yen ka ye, we dhil ke leec ke kɔckä. Aa luel dhiac ke aa lɛɛc yic. Ka ke development. Ɛn cï bɛ̈i waar, ku acïn yök yen kɔc dɔc yök. Ɛn ke thiëëc duɔ̈n. Ku ma ke kɔc bɛ̈i, ku yen ka bï kɔc bɛ, yen ka bä bɛ dhuk nɔm thaŋ den cï tak. Ba ɛn bï tɔ̈ wan week, ka kuɔn lë wek kaar ke bï ke luɔi week, ku ye ka bä ke lëu, ka bä ke luɔi week. Na ye kë ca lëu ka luɛl bɛ̈i ke cïn kuɔn piny yadä, can bï ke looi. Man këde cäär në ca lueel, ku kɔ̈k bï kɔ̈k. Töŋ de ka lui acalany arëët, we ca ke yök, we në jiɛɛr, ya gɛn looi, we kurthi looi, we paanduɔn nyɔŋic ke kakä. We ka nɔŋ piny, ku we cïn maktab, ku we Makuac. ë challenge nɔŋ ɛn. But aya luel nïn diäŋ ban ke tɔ̈, aba dhil them, ba dhil nɔŋ maktab. Nɔŋ ɛn, anɔŋ ka diäŋ kuɔn ëbɛ̈n, ye ke yök, ka ba ke luɔi kë ba tïŋ, wɔ nyin ke ye këdë. Ɛn anɔŋ run ke 17 ɛn tɔ̈ roor. An, lɔ ɣɔn kɔ̈k, an, ye tɛ̈ɛ̈u ɣɔn kɔ̈k. Ku anɔŋ të thiindiɛ̈n, an, acï la jiɛɛt ke ɣɔn ka ba këdiɛ̈ waan, ku thiin ca looi. So rundiɛ̈n ë 18, aluel atɔ̈ Nhialic piɔ̈u, maktamduɔ̈n, ku jɔl a cärduɔ̈n bï ɣet Makuac, aya ŋɔ̈ɔ̈th kë ba dhil looi. Ka wek ca ke mac arëët, wɔ dhiau dhaman nhial, an, bï ya tɔ̈ wan week, ka bï wɔ ya nuan tök, ka buk ke ya looi. Ka kë ba lëu maktamdiɛ̈ ca ba looi. So an bï kɔc tɛ̈n rin ke Nhialic. Ye Makuac, muk buma ë kuan wäär ke dhïc ku jël abuma jadid wäär ke dhetem. En ke bɛ̈ny payam Makuac kënë. Wäär looi rɔŋ Baidït ë tɔ̈ ke CA Baidït dhaman wäär. Ku wany nyin miɛt wäär cï Baidït looi man cien ba bɛ̈n Makuac tɛ̈dë buk piɛth ba ŋën alë. Ee yen aa credit nɔŋ yïn bɛ̈ny. Ee yen message cï rɔt looi nɔŋ police commissioner, ku director sujun, ku raan wildlife, aa cath kënë bɛ̈ny, bɛ̈ny kënë cï lɔ Mathiaŋ. Cï looi ka wɔ bï tɔ̈ tɛ̈n, wɔ cï jäl wɔ në bɛ̈ny, ka kën wɔ bɛ̈n. Ee kë tɔ̈. Message de rɔt ku buk wɛ̈r Bible buk jäl ca bɔ̈. Ee kë nhial puɔ̈r ye lueel wek kɔckuɔ, atɔ̈ in plan, atɔ̈ ke ajuɛɛr. Ku wäär anɔŋ gɛmda le bï raan la tiit cït man yï Anyidi, na cï thök Anyidi, ke jël ba bɛ̈n. Alëk wek ke message diɛ̈ man thiɔ̈kë. Anɔŋ amuɔn tïïr gëër. Acie kërë kɔc kuäär amuɔn tïïr. Ana ca këdu juiir, ca domdu juiir ke dïp, ku jël lueel ka kaar bï jäl puur ku gëër acä nuaan, yïn yök ɛn, ë gël abï la domdu. Ayen wɔ cï bɛ̈n ë thök, wɛ̈ɛ̈r abuk jäl thɔ̈n kɔ̈k wei, bï ajuɛɛrden tiɛn kek luɔi thïn, bï jäl looi, ku jäl bɛ̈n conclusion ke cin. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ee thaa 5 ëmɛn ku dakika 30, awo thaa 5 ku nuth. Wɔɔk we ca kek muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Raan jamë, ani cɔl Jɔn Akuënde, ani Yecu Kërtho gam ke du luaŋdiɛ̈. An mɛnh paan Makuac. Payam, na tɔ̈ Nhialic piɔ̈u ke wek kɔckuɔ, wɔ cï bï gääu arëët. Ku kë thiin kaar ba than ke wek cie dɔ yï wek kɔc akuma. Län cɔl baai, acie them ë generation cï yï wek köölë lɔ bï tɔ̈ ke thöl thok. Ayen generation abï bɛn dhiëëth ë pan lɔn kɔ̈k. Ku we mïth paan Makuac anɔŋ question wän ë wek. Ka cia thiëëk ë lueelkë, alë ba jam anɔŋ käŋ kerou wän ë week, wek ka kuɔn cɔl riääk ku pinyduɔn ë kadït. Akïm nïïm ɣɔn yen kɔc luɔi yï lac paan Makuac në payam tɔ̈. Ee one of the factors ca yök ke challenge nɔŋ wek. En ke jɔɔk thukul, thukul cï gɔ̈ɔ̈r primary Makuac tɔ̈. Ee tök, ka ke kerou acakë tïŋ. Aber bɛn abɛ̈n ya, maktam de boma, yen ë headship da, jäl tɔ̈ thïn, acän ben aluk tɔ̈. Ee cuɛn Makër Col ka yen, en ka yen bäny kua luk thïn kedhie. Na yï Mabiöör ye, ka jɔ kɔlda. Na yï bäny kua yïk ë luk, në ɣän ŋic ke ke tɔ̈ thïn, ke cuɛn Makër Col ŋa cä yök, la na den ŋa yïk ke ke nïm kuɔɔt. Ku payam ë kɔc mati, ë boma ë mati kedhie. Anɔŋ kë luk bï ke mati, ku aluk bï naŋ kë yen ŋɛk tɔ̈ boma de. Wek kɔc Makuac, ë ka ke aman keek arëët ɛn Akuënde. Na cäk ya jam ba röt proud ë kë gäk, Ke kë cï tïŋ, kë cï we mat ë diocese. Yen kë töŋ cï we a struggle, yen ke ca looi ariɛɛi ke kac. Ku bishop bï kë tɔ̈. Kɔc aa cï röt leec, ë ke ka ke riɔ̈ɔ̈k ëpɛ̈i. Na tɔ̈ ke missionary ë ka ke, ku tɔ̈ ke, ke kan ke looi. Ku la cän në cï thiëëc lueel. Ku ya min ke kɔn a mudiria de Bomai. Man cï wɔ tɔ̈u, wɔ cï Pampers man ë tääu methar. Pampers, ai lac ka yen ke gum. Kënë, lëu ba lueel ke ya kuënde. Ë ya, ŋëm këde, ɣɔn yen ë them baai raan ë cɔl Col Gäi, yen ke them Bishop Nathaniel, them ë baai. Lëu ba leec man cïn ca lɔ tiɔɔp ë Col Gäi. Yen ke them yï Akɔl Gäk, yï Jɔn Këlɛn Ciɛŋ Kɔ̈u, yï Marum Yuaŋ Mac, acäk raan këde cie bɛ looi yï röt akon, acäk raan këde bɛ jäl arac ë dhurup ke, ke raan ë kan bɛ yen alɛɛc cï man Gäi Arɔ̈u. Abun kuɔn ë Kulon Waak acï wërëk looi, acïn abun töŋ nɔŋ baai akec, ee ŋadï ke, ee bishop en ka cien kurë, de ŋa nyuɔt ŋa cien yïn bï la kuany, ke wɔ yen paan thiin koor ëmën. Apiɛth ya wɔ yök cui wudhiir kuɔn. Ee kënë, jël ka kuɔn looi, ku ka cïn këde cän piny acï thök. Ku duɔ̈kkë piny nɛn, paan ë Makuac ëbën, bäkë guɔ gäm akuma, lɛ̈k week. Acie wɔ bï ya payam ë Makuac, wɔ kɔc pïrkë, payam kɔ̈k abï bɛ̈n ke buk ke dhiëth. Kënë ee këdiɛ̈n lëu ba lueel ke message, ku ka lëu ba control, ku lëu week, ku baai bɛ̈i thiɛɛk ke ka tɔ̈ kenë week, rin ke Bɛ̈nydït. Baai cie gam ëbën, ya akuma tom ëbën alak ë nɔŋ bäärida. Agut taxis yï bäär yï ke yom an, yak ke yom an wek kɔc Makuac. Rin ke Bɛ̈nydït. Yen wɔ bï la diu Bible da kë. Bible da ye jam ëlä, buŋ Roma 14, cök 7. Aye lueel, na yuk pïïr, ke wɔ ye pïïr Nhialic. Na yuk thou, ke wɔ ye thou yen Nhialic. Alueel ka cïn raan de wɔɔk rɔt cɔl pïïr guɔ̈pde ëtök, ku acïn raan de wɔɔk rɔt cɔl thou guɔ̈pde ëtök. Mamada yen, Martha yen Deŋ, ku cï pïïr ke pïïr Nhialic. Ku na cï bɛ thou kööl cït köölë, ë ke bɛ thou Nhialic. Wɔɔk, kë yï wɔ yïn aŋɔ̈th, ca raan ë Nhialic ke ye cak, ku raan ë Nhialic ke ye biɔɔk. Kan ë lueel dun kuc ke yïn ca leec dun amɛlä. Ŋëm këdun ɣɔn dhiëth yen at ke ye mu, at ke ye mu, acan at ë tɔ juëc pan muɔl adhiɛ. Ku tiëŋkë manë, wɔ cï a wäär yiic cï manë. Ku yen ë rɔt nyiɛc mu, na në kë rɔt nyiɛc mu manë ke tɛ̈dë, ë cïï raan. Ë wën në luel kek dunda, ku yï dun muɔl adhiɛ. Mïth aa röt looi ke ke cï aa kɔc cï röt lëu, ku keek anɔŋ kë yï cɔl short experience life. Yï kawaja luel short experience life atɔ̈. Madina cï yöt ëcï, abï naŋ short experience life. Ku na kɔɔr ba naŋ long period life, lazim ba rɔt aa control. Manë kakë, anyiɛɛi abï kɔckuɔn ke yï parliament. Cän yïn nïn dun yïn piŋ thok, yïn yï piŋ thok. Ku Mabiöör, Mabiöör, cä nyiɛɛi bɛ̈ny. Ani yen, na le piŋ miäk, ku luel an, Lual Anyuät ake kuru ka cï ke dɔm, ka bï ya gun message nɔm kɔc Bor. Ku kɔc Bor mïth aa riääk arëët. Ane lɔ ba rɔt nɔ̈k kë lɔ nuɔn wëndiɛ̈. Cuɔ rɔt nɔ̈k ba lac gun. Cuɔ nɔ̈k, cuɔ nɔ̈k Bor kuɔn. Ɛn na kuic, an dan thïn mujrim an adït Madina yic. Anyic Madina. Kï kɔn kɔɔr Madina ë ba ya guɛl, ë ba lɛ̈k anyiɛc cieŋ, ë ba ya tïŋ, ye paan wäär yïn nu, ye ŋö tɔ̈ thïn, ke yïn lui mïth ku control. Ee kënë ku lɔ në mïth aa riääk, acïn raan töŋ adë ke kuënë ke. But akɔɔr bï ke ya looi dhiën. Man yïn ca leec arëët, honorable. Na cïn ku pïïr, cï man cïn mamada pïïr, ke ye lueel buk pïïr yen Nhialic. Na thouku, cï man ë kɔc juëc kuɔn cï a lony wek, wek kɔckuɔ, ke raan ë thou Nhialic. Agut jɔŋrac ëmën ë buŋ de Jop aye lueel, alueel jɔŋrac ku kën Nhialic yen pursa, can bï kën riɔ̈ɔ̈k, alueel acïn kë näk. Alueel ku jɔŋrac yen pursa në ciɛɛŋ cï ŋïr, ke lueel aka abën mïth cien kɔ̈k rac, lɔɔr lɔŋ në mïkën. Raan ë cɔl Nhialic ë jɔŋ yak tïŋ yök door ë cɔl Nhialic, ë pursa yen mukhalif. Raan wën ë nɔm cie piŋ, yen ka yen dhil de dɔc la nɛn nɔm ŋö? Ku atɔ̈ në buŋ de Proverb ya ba la yök. Proverb 4, cök ke 3, aye lueel të yïn wɛ̈ɛ̈r wuur piŋ, ku muk ken apiɛth, alueel ke yïn cï dhil nu pïïr aca yïk, aca yïk ke cï jɔ yur. Alueel ye luŋ de moor, ku piŋ en apiɛth, alueel yïn cï wëi ku aca ke duut. Kë cɔl piŋ, yen ke mïcïla ë raan cɔk kɛ̈ɛ̈k ke Nhialic, ku Nhialic acï ŋïn juëc ke raan acï ke man. Man ë wook, wɔ lec mamada, ku wɔ lec mïth ke Majaŋ Akeer. Na cï wek leec, ke we bɛ̈ɛ̈rkï pïïr cït pïïr, wäär pïïr ayɛn jël ke bɛ lɔ cuɔr, ku ka bï Nhialic abï them kɔ̈u ɣɔn, raan dɛ̈ bï pïïr cï muɔɔrduɔn ë weyiic, rin ke Bɛ̈nydït. Yen ke Baibol bï wɔ lɔ bï cän pïïr aye Nhialic yen yïn, aloi ka piɛth ka cɔl yïn ku lɔ. Ku na looi kërac, ke luel ë ber kɔc bɛ piɔ̈ɔ̈c. Aman ë pïïr yen caŋ yen nɔm ku ruɛɛc cie pïïr bï la tueŋ. Time de bï ben alɔ lɔ ka ben ya gɔ̈k ke luel ke nɔm kë cɔl kuruɔt. Because Nhialic acie believe. Na lɔ tïŋ nhial ke ke cï repent, acän bï ke piɔ̈u wel. We will still to pray God. Cän baai cie yök, ku baai cie dhiëëth mïth, meth abac. Yïn bɛ dhiëëth bï döŋ kënë kɔckuɔn, ku bɛ döŋ ë tiɔmduɔn. Cie kek ake ke ya köl aŋic, ku athɛɛr ke ba ye bï cam. Ee bï ŋɛk kar mɔ̈ɔ̈t tɔ̈ de cïmënë ke lääu, ku kɔc juëc ke keek ka thou. Ee kënë, Mabiöör ë wac them apiɛth. Na ca lëu nhiaar, ke yïn bɛ̈n bäny kɔ̈k tääu thïn. Lakin mïth kuɔɔk ë pan Makuac thïn ka juëc. Rin ke Bɛ̈nydït. Bishop, welcome. Bäk ke wɔ ke cï ke ɣaac wei, ku kë cï rɔt looi ke. Wek ka ya ke tïŋ we cie lɔ luɛɛk, kɔc aa ɣɛɛc ke wei, röt thii ka bï lɔ luɛɛk kɔc Nhialic. Fa yen gäm ŋɛk, alë ben kɔc kɔ̈k kony, ku ka piɛth bï ŋɛk atɔ̈ gämde nɔm, acän wä tɔ̈ yïn nɔŋ yic akony. Gam kɔn gam aya, ɛn abï dhuk tëdiɛ̈, ku yen kë cï rɔt looi ya bï Nhialic bï nyaai, ka jiël. Kɔɔr ba ya col Majak cï mandun wäär, ku loi kaku, ku wɛ̈ɛ̈r ke kaar ba lueel, acän këdu ka riric, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ku man cï wɔ bɛ̈n, wɔ ye Nhialic ŋɔ̈ɔ̈th wɔ kɔ̈k ke wɔdhie. Wɔ ye biäk de ŋɛk, biäk de ŋɛk, ku aye ŋɛk nhiaar bï naŋ piɛth tɔ̈. Makuei, kë col ka ya piŋ, ku abï Nhialic abï looi, col abï dhuk linyde. Na le dhuk linyde cï man nyic wɔ yen, ke ke bï kɔc jal looi. Bï kɔc wëër cï man wëër wek kër mamaduön, bï ŋɛk këde bɛ̈ɛ̈i, ku bï ŋɛk këde acuëër aya, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋde Cök. Awɔ bï lɔ̈ŋ kanitha. Lɛ̈ŋku, Wädɛn tɔ̈ nhial, rinku abï ke ya riɛu, cɔl cäŋdu cï bɔ̈, ye piɔ̈ndu cɔl looi në piny nɔm në cït piny nhial. Ku wɔ miɔɔc në ye köölë, ku ya cam. Ku wɔ puɔ̈l kärɛc kuɔ cï man wɔ kɔc kärɛc lɔ wɔ puɔ̈l. Ku në wɔɔk cɔc them, ku wɔ luɔn ë kërac, cieŋ ë këdu, riɛɛr ë këdu, nɔm ë këdu athɛɛr. Amin. Nhialic pïïr, yïn cuku bɛ leec në ye köölë, në mamada ku ye nyankɛ̈ida në gämic në Kërtho yic. Martha yen, yïn Bɛ̈nydït, pïïr cïn pïïr kenë kuande ku cieŋde, cieŋ cïn ë bɛ̈i thïn ku jɔl aa kuande dhil ye thïn yïn Bɛ̈nydït, acït wɔ nhïïm në ye köölë, wɔ lɔ piɔ̈ɔ̈th yum në pïïr cïn ë cɔl pïïr në kɔc ke yiic, cï kɔc bɛ̈i kɔc cï ke wɛn wɔɔk në ye thaa, kɔc ë wɛ̈tke, ku mïthke mïthke, yïn Bɛ̈nydït, diäär cï ke thiaak paande, jɔl aa kuande dhil cï luɔi. Alec wɔ ke yïn paan Lual Anyuat ë ye köölë, ku yuk kanitha cuk mat paan Bor ë köölë, yïn Bɛ̈nydït. Wɔ lec yïn ë luɔi ca looi në yen, yïn pïïr piɛth cïn pïïr, ku cieŋ cïn kɔc ke cieŋ, ë ba caal në cieŋde yic, bï naŋ kɔc bï dhiac ke lök ë lon ë kuany cök, ke mïthke, ku yïk mïthke mïthke, ku yïk kuande, ku yïk kɔc gäm cï luɔide tïŋ. yen kek yï raan cɔk bɔ̈ në pinynhom, ë bï raan pïïr në gämde yic, ku në luɔi piɛthden ë gäm. Yen kɔc gam kedhie, pïïrken aa piɔ̈ɔ̈th la yum në yïnɔm, ku ka pïïr kenë yïn, të gäm yï ke yïn gam. Yen wɔ la piɔ̈ɔ̈th yum ku yïn nyicku, man adäk yïn kɔckuɔ yï ke loor në pinynhom, të cï ke jäl, ku athiɛɛiden de luɔi cï ke looi, ee këde cieŋ, cieŋ cï ke waan. Yen cɔk athiɛɛi tɔ̈ kenë ye cieŋ, yïn Bɛ̈nydït, ba ye paan Akɔ̈l ba kony, yïn Bɛ̈ny paan Majak, Jaŋ Akeer ba kony kenë kɔc ke ruɛɛike, ago cieŋden go yic mar, bï aa cieŋ lɔ tueŋ në kë yen cieŋ aa këdu yïn Nhialic. Cieŋ ye cieŋ yïn, ku yïn ke yïn ë kɔc, yïn wɔ läŋ, ba thiɛɛidu bɛ̈ɛ̈i. Na nɔŋ mïth tɔ̈ baai tënë ke ye nyïïr, ke nhiaarku bï bɛ lɔ kɔɔc ë ɣɔn kɔ̈k, ku miëth bɛ̈n ben kɔc ke paanë ben ke bɛ kɔɔc aya, yïn ke cieŋ thɛɛr cä yen kɔc kënë. Yïn wɔ läŋ ba ke kony bï gup pial, cï man piɛl ke gup, yïn ka lec wɔ yïn. Ba kɔc cɔc cï kenhïïm ka dhal kɔc baai tënë, ke ye dɔ̈ɔ̈r, ku ye man piɛth, ku ye la tueŋ de cieŋ, wɔ läŋ awundu Michael Mabiöör Acie, ke duŋɔ̈ɔ̈r ye paan Lual Anyuäte, jɔl aa duŋɔ̈ɔ̈r tɔ̈ thïn, kɔc tɔ̈ në akuma yic, jɔl aa thiëëda, bï du lɔ guɔ̈ɔ̈r commissioner, ku governor de ye paanë, ku jɔl aa rais, yen Salva Kiir Mayar mac paanë, ke paan yïn Bɛ̈nydït aa yï duŋɔ̈ɔ̈r, cä ke tääu, yïn ke kɔc tääu, ayï ke tääu bïk baai bïk da dɔn ë löŋ, bïk dan ë piath yic. Yïn wɔ läŋ ë duŋɔ̈ɔ̈rkuɔ, ke yen athiɛɛidu, agokï ya tak në baai, bïk piɛth bï looi baai bïk looi. Yen Bɛ̈nydït kän ke cin athiɛɛidu në luɔi yïk looi ëbɛ̈n, ku thiëi baai, paan Bor ku paan Jonglei, lɔ guɔ̈ɔ̈r Junub Thudan, kööl tɔ̈ wɔ ke thïn akööl rac. Yen wɔ dɔ̈ɔ̈r, buk la diu, goku käk pïïrda goku ke looi, buk cieŋda buk cieŋ. Wɔ kɛn piny de Block One cï wɔ bɛ̈n thïn, kɛn ku në cin kën duŋɔ̈ɔ̈r tɔ̈ kenë yen, jɔl aa duŋɔ̈ɔ̈r tɔ̈ thïn, ba ke yen cin athiɛɛidu. Yïn Bɛ̈nydït, cï man cï ke wɔ nyuɔ̈ɔ̈c tënë, ë dɔ̈ɔ̈r, cɔl dɔ̈ɔ̈r tɔ̈ kenë keek, cɔl dɔ̈ɔ̈r tɔ̈ kenë raan ëbɛ̈n. Yïn cuk leec tak wɔ piny cin athiɛɛidu. Thii ë juɛɛr cï juëër baai tënë yïn Bɛ̈nydït, thii, ku thii ɣän ke bï ke thïn, ba ke kɔc cï luui ke, ba ke bɛ miɔɔc në kaken bï ke kapiɛth kɔ̈k ke cieŋ bï ke ke looi, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋ Lajik. Nhialic cɔɔr ril. Thiëëi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, nhiëër de Nhialic, mɛn ë Jɔŋdït Lajik, abï aa tɔ̈ kenë wɔ bï aa thɛɛr. Amin. An ke Bishop James Deŋ Akeer, ke ɣaa rin cäkä. Wa Akeer, Akeer töŋ Akeer yic.